DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Pilipinas, good morning po sa Indogabos. Welcome po sa programa na mo ano nga ningon yan? Sa Domingo. Kining bago kang mataboy. Kumusta lamang po kita gabos? Sana po kami kabugabos mga tugang. Sana po kabugabos ayos mga tugang sa mga oras na ini. Librido po sa anuman nakapahamakan. Asin po nasa maray kitang kamugtakan gabos. Mga tugang ngunya pong aldaw na ini nin Domingo. Kumusta po kabugabos? Sige daw ma-change mood daw kita. Anyway, Domingo na ngunyan. So mga tugang subagyo, lampas na. Nakaulong tabi ni Pios Pag-asa sa bago ko yan, Sam. Lampas na, mga tugang sa tuya tabing bagyo as of 5 a.m. Ha? As of 5 a.m., mga tugang tabi, lampas na sa kasubanggi pa actually, kasi bago pang maaga. Ha? Lampas na po sa tuya, mga tugang ang bagyo. Ha? Kaya dapat lang na ipagpasalamat niya to, mga tugang sa tuya na sitwasyon sa ngunyanig di po sa tuya na kapalibutan. Salamat po sa mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Councils, sa tuyang mga gobernador, mga mayors, mga ahensya kan gobyerno na nagtarabangan para po mga tugang mapakarhay ang sa tuya na safety, ha? Para po pangatamanan ang safety kan sa tuya tabi na mga kababayan. Nayaon po dyan sa mga evacuation centers, ha? Kamuman tabi na mga nasa evacuation center ngunyan, maghalat, ha? Maghalat tabi kang decampment order, ano? Dahil man kita masyado. Ako sa iling ko, tangon yan kayang aga, pagliwanag, magkakaigwang ko yan ni rapid assessment, ha? Magkakaigwang ki assessment ang sa tuya ng mga alkalde, ang MDRRMC. Kaya po mga tugang, papadagos kita sa paglilingkod bayan sa tuya tabi na kapalibutan. Siguro mga selling ko ba hanggang na lang kita kuya ni sa las 12 nga. Medyo okay naman kita eh. Ha? Medyo okay naman kita para alalayan ta mga tugang ang mga pangyari po diyan sa tuya na palibot. Ha? Kumusta po ang mga pinagigibokan sa tuya tabi na mga sa tuya tabi na mga local government units, ano? Totoo ba ka makahuron tang katanduanes? Ha? Nagulpiso, I do not know, ha? Kung kumusta tabi ang danyos duman sa probinsya ng Catanduanes, ha? Senda talaga tuminama mga tugang subagyo, ha? Senda talaga tuminama subagyo, no? Good morning po, Legazpi City, probinsya Canalbay. Good morning, Sorsogon, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte. Ini pong lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po, kasabay niya to si Kuya Neme Flora sa technical department sa sayang partner. Matindi ni si Jerome Kuya Neme Maceda. Di nagiyong kayo na di. Matindang lalaking ini. Matindang lalaking ini. Di ba? Matindang, bilib ako kang lalaking ini. Kaya man may sarong tawong naghanga sa iya talaga eh. Sige Jerome, Jerome, pwedeng magpiyong-piyong ka naman. Pero kaya naman ka technician iyan na pagigibong wala eh. Gari pwede naman niya. Prong ka muna, Che Pravera. Kaya man, si Juan, kasabay niya to sa newsroom, si News Director Mar de la Cruz. Diyan po dyan si Jenny Balyaran. Si Ringman mga tugang si Ate Shara Leron. Na inspirado man. Inspirado man. Ano yan? Si Ate Shara, abang naghahaloy, matindi naman siya. Paminsan, basher naman eh. Isma, de pala pwede magparataram kahit ang word ito. Baka masarautan kita. Ano lang, God is good all the time. Ha? Thank you, Lord. Salamat ng tabi, Lord. Talagang ang Diyos, mga tugang marahayon. Di po kita tinamaan mga tugang kan expected na 200, 300 pre ito. So pinakamakusong na gastines, 300 plus, adi? So pinakamakusong tabi na gastines. Samantala, nagluya na mga tugang si Pipito. Luminuya na si Pipito. Pagluya ni Pipito, paluluwas man po siya sa Catanduanes sa Bicol Region.
Kaso bago po mga tugang na 5 a.m. nasa 14.6 north, 123.6 degrees east. Iba po siya nindaradarang paros na 185 kilometers per hour. 185 kilometers per hour. Asin po ang gustiness niya 255 kilometers per hour. Nagadalagan po siya nin 15 kilometers kada oras. Ano? Nagluya kuya nimi. Ano? Pagkatapos na sumampa dyan sa may partikan na Katanduanes, luminuya si Singani ni, si Pipito, Typhoon signal number 5, mga tugang ang eastern portion kan Pulilio Island, Patnanungan, Humalig. Pulilio Islands yan, dumaan sa may partikan na Quezon area. Buda sa Calaguas Island, signal number 4, northeastern portion kan Camarines Sur, Guwa, San Jose, Tinambak, Siroma, Lagunoy, Presentacion, Karamuan, Garci Torena, yan. Asin ibang parte kan Camarines Norte. Northern and western portion kan Catanduanes, Pandan, Bagamanok, Panganiban, Biga, Karamuan, Asin San Andres. Binaba na so Catanduanes signal number 4 adi. Binaba na so Catanduanes mga tugang sa sa signal number 4 ang Catanduanes tabi. Tapos signal number 3, sandali lang ang signal number 3 tabi, rest of Camarines Sur and rest of Catanduanes. Yan, sa ibang parte kang Catanduanes, number 4 na buda, number 3, no? Tapos, mga tugang, the rest of Camarines Sur, the rest of Catanduanes, and the northeastern portion of Albay. Signal number 3, kasabay na po sa Santo Domingo, ay napangaranan na sa Santo Domingo digdi. Pulangi, Bakakay, Malilipot, City of Tabaco. May Pulangi. Paano kaya? Aran ni Kuya Nimi sa Kamsur, ano? May Pulangi. Number 3. Yung mantin sa dating signal, kanami Kasubanggi. Malilipot, Tabi, Bakakay, Malinaw, Rapu-Rapu, Tiwi. Yan, Yung mantabi yan, so talagang dating typhoon signal Kasubanggi. Mga tugang sa ibang parte kan probinsya kan Albay. Mantang signal number 2 ang Sorsogon and the rest of Albay, Kung sabihan ko yan so dahil namin yung digdi na number 3, number 2. Kasabay ang Legazpi adi. Ang Legazpi nasa signal number 2 na, buda sa ibang parte kan tercer distrito kan Albay, So dahil po namin yun na mga munisipyo, apera sa mga nasabi na number 3 ang Santo Domingo, Pulangi, Bakakay, Malilipot, Tabaco City, Malinaw, Rapu-Rapu, Tiwi, number 3 yan. So di namin yun dyan, sinda po ang number 2. Yan. Alin ko yan mas makusog ko yan number 1 o number 2? Selling mo? Number 1 ang poderoso? Ang makusog? Talaga? Pero ang gari mas napapabura, number 2 ano? Kuya selling mo? Poderoso ang number 1, di ba? Pero gari mas napapaboran sa gabos na oras. Number 2, ade, gari iyo. Gari, ako lang ako sa mga experience ka. Garo talaga iyo. Napapaboran talaga ang number 1. Tama lang nga ni, babe, baka daw nga tabi ako kay refrigerator. Sige. Sabi ka number 1, agom, surip, taraot na. Bakal din ang bago. Awanunan, agom, di ko pag-iingatan ng refrigerator. Tanali mo ng kamal-mal ka yan. Mautang na naman kita duman sa... Ano naan? Magiringat nga na ka mo. Bagaman niya kang alikong onif ang kuryente na. Ay, sus ko agom, bata, masuldo kita sa otro pa bulan. Pagkaringan, arsi ka sun magamit yan. Mana... O sige nga niya agom, paguli mo nga, bumakal ka nga ki, ki pansit. Ano, pansit? Pansit ba to sa nagom? Matik sa saibo. Babe, makalida ako lamang diyang kinoodles. Anong gusto mo? Spaghetti? Nali mo na. So sa ibong spaghetti, sa harong pansit ba to? Pagyayari sa maabaka, nagluwas mananggad na poderoso ang number 2, ano? Pero hain ang kusog ng tao, hain,
hain pang kusog nin tawo, kamo nagdadangungon yan. Sige. Alam mo na, ay, nakaupalan sa kuyang cellphone sa... O kamong nagdadangungon yan, hain po sa iling nindo ang kusog kan tawo. Aber daw, sa mga tugang makukuha ang kusog nin tawo. Kung may ideya lamang kamo dyan, kamo tabing mga nakantabay ngonyan, tabata Domingo man, lampas naman, so bagyo mag-relax kita. Aram mo kung saan makukuha ang kusog kan tao? Aram mo, Jerome, kung saan ang kusog? Aram mo kung baka may nagdadangog lamang ngonyan na makasimbag kung hain ang kusog, ta premium ang kung na aga. Premium ang ta, hain ang kusog, kan tao. Nagralaugan so text tao, panay nako. O, ito na o. Hi, Joshua? Joshua? Hay nang kusog kang tao. Sa tahaw, Nasa tahaw. nakakabuhay. Bako. Sala naman ang sa imo na naman ha. Ika rin mas poderoso sa imo. So number 1 o so number 2? Ha? Ano ang poderoso sa imo? Number 1 o number 2? Nagkusog sa paros. Kung napikat man ay tayo Ang tanong ko ay napaka-klarado. Kailangan lang sagutin ng ilang litra. Alin ang mas malakas ang poder? Number 1 or number 2? Oo. Ah? Oo. 2. Oo. Iyan ba your honor ay base sa iyong eksperyensya? Oo. Sabi ko, oo. Ah? Oo. 2. Oo. Base iyan sa eksperyensya mo? Sabi ko, oo. Ah? Or, Apo. Wala talaga. Wala talaga. Aram mo, may nag-upload. Baka maray minasimbag ini. Hello, good afternoon. Good morning. morning. Yes. Hi, sir, ang kusog. Batang tao. Ano po? Nasa kuwan. Sila. Nasa dila. Oo. Boseng. Inumin nga kitubig na malipot. Tagaro, iban ang dalagang igara na parusa ng payo mo. Wabang kayo dyan. Ito sa mo. Pagkaga ka sa imuninmal na Diyos na. Okay, yo. Iyon na. Ano? Okay na po, nasabutan ko na ang simbag mo. Solo. At nasabutan ko na ang simbag mo. Bayan na pag-ulit ha. Iyon. Okay na, salamat po. Bye-bye. Sarwa yun ini na. Hay nang kusog Joshua. Aram ang kusog Joshua kung hain. Sain. Numero 3. Ta. Numero tama daw ano. Number 1, number 2 maluya. Ang kusog yaon sa numero 3. Di mo na malisyahan. Ay. Ay na kung example, pag usol ki auto. Mausol ki auto baga ade. Ano nangyari pag mausol ki auto? O nag-alsa ki magabat, anong pigigibot ha? Noel? Alag si bilang. Noel? Hello, Noel? Gano'n may problema. Lako mo, Joshua? Alam ko na. Nag-alsa ka mukhang relief goods baga pasiring kita sa libo. Nahin kusog. Pero, do atulo. Abuelo. Ang kusog, nasa number 3. Abuelo. Hello? Noel? Nata si Noel ta. Hay na nagkaturog ang lalaking ini. Noel? Lelmayo? Kumbinsido kami go? Nawawara na amigo ko. Nasabutan mo, Diyos ba, kung hain ang kusog? Number 3. Sabutan ko na. Ngaya, okay, sarabay. 1, 2, 3. O, remate, alsa baga. Nakadangog ka na ki pag-aral sa ki 3, 2, 1. Wala bang kamboy. Awinda. O sige, anong bareta dan? Hi si boy. Oni eh. Ha? Still alive and kicking. Is it alive ha? Still alive si boy ha? Yes.
Okay, alat ngo na ta uni may nag-upload. Hello? Hello, nata. Hello? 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 Yes po. Nainutan mo lang ako, Kuya. Stress ko ka lang isungkod ko. Dekang premium bigota na hudyan ka. Kuya ko ka, katandaan ni Tadi. Okay. Uy, kumusta ka mo dyan sa Catanduanes, Migo? Ano na? Talagang, nagunti. Aha. Sa San Andres. Kumusta? Maliwanag na baga? May nahiling kang mga damage lamang sa palibot nito? Sana daig. Mga hero, Oo. pati mga kahoy, inyong. Iyo. Mga harong Migo, kumusta tabi ang nahiling mo dyan? Ang iba, okay man. Nakapangandaman pa no. Oo. Nakaralaag man yung mga typhoon guard. Tapos yung mga bubo, nilagyan yung mga sakong may baybay. Oo. Okay mga lang ito. Diba, yung tinalbo. Iyo. Na yero. May mga tinalbong ato pa, no? Iyo. So harong nindo, kumusta, bossing? Okay man, pero maparas talaga busing kang Iyo, ano? ang hali sa ay dagat. Iyo. Sa kabos kayang tinamaan ka mo ko sa kamo dyan sunagulpi. Ano? Yung sabi, Oo. Kumusta di? Sana daig ki ano man na danyo sa buhay. Ano? ayun, day man. Yeah. No, sige. Magpasalamat kita, amigo, sa mahal na Diyos ta. Kamo dyan. Birak ikadi. Yung sabi, Ang pinakasinturya duman sa North. yung sabi. Opo. Okay. Salamat, amigo. Ingat ka mo, tabi. Yung sabi, Okay, sige. Naramdaman ko lamang itong taga-abot ng taga-Virac na naman mo sa vlogger dyan sa online ko yan ibing babayeng magayon noon. Hiling mo ito so ko ng pigtataram. Sa vlogger bagang babayi. Sa taga-kanan ng lingwahe, taga-Tanduanes. So anong pigtataram pero magayon noon siya. Pero nga ba, ang hiling ko pati, gari pirmi siya mahamuton. Garo pati ang plus niya, gari mahamuton. Hello? Hello, baby. Ayaw. Good morning. Si Brata Dio sabi niyo. Abra ka, Jo. Kumusta, amigo? Diyan sa Makakay? Nag-uran-uran tamang po, medyo kontal ang paros-paros po namin. May kuya tama. Okay. Dan correspondent, paros-paros. So, kumusta ang experience nito ka sa Bangi? Medyo kuyan man po talaga. Oo. Kuyan man po suduros talaga dito. Okay. So, pero bako masyadong grabe, ano, amigo? So, sa gilid man po kami bigdikan sa alog. Medyo Oo. normal po man so kung kan Okay. sa alog po dito. Okay. Mapagputaw sa inyo, masimba po tayo sa bago. Iyo, totoo nga ni, mapipahanap ko sa schedules kanmi sa ma-live kami sa taon lamang, mga bago magudto. Pero may misa po yan sa Sentro Sobre. Iyo. Oo. Sige. Okay, salamat, amigo. Mabuhay. Alright, hello, bro. Maray naga. Brad Charlie. Bro. Morning, bro. Morning. Morning, kumusta? Sala, so, answer mong tulo? Anong tama? Istoryanta ka. Sige, ay, gano'n may May ibang mineral version. water sa Saronggal. Iba kang ibang version pa lang kan. Sige daw, istorya daw ako. May ganyan kang kainin nangyari anduman sa opisina. Relief operation. Pagkaraya pa na Kasi naman istorya mo. O ngunyan. Pipa alsa so sarong galon. Gisarong galon. Isakat na sa dump truck. Okay. Ngunyan, dahil na-alsa. Magabaton na niya, magabaton. So naon sa likod, dugkulon sa lubot, bakong naalsa. Di ang kusog, nasa lubot. Pagkaraya barahan. Nasa lubot pa lang sa kusog. Morning. Sarawayon ka na. Ay, minsan mo. Good morning. Good morning. Brad Charling ini. May kapilyuan man sa buhay na lalaki ini o na lalaking ini na yung palansukuan niya, yung palanso analysis niya. Nasa lubot sa kusog. Alright, Joshua, it's your turn. Go ahead.
Hello. Yes, go. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Oo. Marayo na sitwasyon, digdi sa palibot, BP Enrican, Syudad Can, Legazpi. Yan. Although, taga buburubugso na oran, minauran na bigla, and minahuraw. Oo. And sa presenting ini-BP, maliwanag na, na kapalibutan ta. And in fact, sa mga tao, nagpupuo na nga ng magtaga-luwas-luwas. Aha. Nagpaka-parayong sa natabi, BP. So, iba, naagyan tayo na digdi sa may parting barangay Kabangan. Oo. May mga nag-aaral sa ng bag. Maorli nag-aaral tabi sa iba, BP Enre. Pasarok-sarok na. Nag-aaral sa kansaindang mga kunyaan, mga gamit. And ang kinamarayan man, digdi sa Legazpi, pag-libot sa tabi, BP Enre, from Daraga and ining main thoroughfare Daraga, Legazpi, pasiling duman sa Padang, Santo Domingo, naglaw kitang sentrong Santo Domingo, nagluwas kitang triangle duman sa may Santa Misericordia, balik naman kitang Legazpi, marayon. Di ka nagdiretso sa may kwan? May lidong? Ha? Di ka nagdiretso sa may lidong? Na Santa Misericordia langanin. Di ka nagpalidong? Turog pa man? Turog pa man. Santo Domingo, di ka nagdiretso? Turog pa man garo? Turog pa man. Mga tao? Okay. Natindihan ko. Sige. Ang pigliparo ni Kuya Boy, mahiling mi lamang masurvey kung magayon ang pasistema kanto ng po, KBP. Okay, mano. Garo na. Medyo mapusog-sug naman sa first district sa Paros Garo Kasubanggi. Oo. Sa may parting San Antonio kan Santo Domingo. Yaw sa tao kanto ng po, mga nagtarakdag, mga paros na mga langkoy. Pero so far, tinamputa, ining main highway, Daraga, Legazpi, going Santo Domingo, first district area. Magayon man, dahil man mga pwedeng makaulang sa mga bihikulo tabi BPN Redig. Di man sa Legazpi, dahil man kita kinalaturan na naglangkaw na tubig. Sa mga baraha ka nakaaging Christine, hinagihanta, dahil man kinahiling kitang paglangkaw ng tubig tabi BP. Kaya masabi taman, sa initial tang paglibot-libot medyo marayman na sitwasyon ngunyan kan syudad. Pasalamat kita na nakasalbar kita sa pagharapado kay ring si Pipito. Pero sabayan taman giraray ning pagmakulog pangadji para duman sa talagang tinamaan kan bagyo duman sa probinsya kan Katanduan. Sa ngunyan BP, maliwanag na pero madampog ang kalangit noon. Oran pa Borubugso dahil naman masyadong paros na namamati kita digdi sa syudad kan Legazpi. Na-relieve ka kang namatian mo ka nakaabot kang Santa Misericordia? Oo naman. Tatanaw na ba ka? Opo. Diba? Opo. Ang tawong namumuot, mahiling mo sa ang bubong kang harong okay na eh. Opo. Diba? Piling mo sa ng tindog? Mahiling mo sa ang bubong kang harong, magmaka na kaya. Sigurado niya. Maski turog pa siya, mailing mo lang ang bubong, gari okay na yan, ari. Opo. Manangga. Ano na bubong so nailing mo? Ano na bubong sunata daw mo? Po? Ano na bubong sunata daw mo? Ano po? Ulitin ko ang tanong, Your Honor. Ano arin na bubong ang nailing mo? Pero man lang nabubong. Pero man lang, Islam. Islam. Turog pa pala, turog pa. Turog pa, okay. Sige. Pigwang ka? Pig ka rin yung kanit Chief Ramer Tanay. Si Chief Ramer Tanay ang nagpasunod sa kanhapot sa imo eh. Okay. Yan ang sitwasyon. Maray na sitwasyon tatabi BPN. Maray na talaga ang pamati. Galing mo lang sa bubong. Maray talaga ang pamati. Okay? Okay, wait boy. Joshua, sabi ni Bossing Raul Calio Campiways Enterprises, ang kusog ko ngayon sir, luya ko pa sana. Giriman ang gani yun eh. Amigo, naghahapot ako hain sukusog mo ngayon, luya ko. Boss Raul Calio, PYC Enterprises, Maray na Agatabi. Ngunya na may bagyo. Very effective bagang BHF. Sa totoo lang.
Very effective tabi ang VHF communication. Kaya dumumang ka mo ka sa PYC Enterprises dyan sa Orosite. Bumakal ka mo ki Kwan. Dumang ka mo ki, ano yan, bumakal ka mo ki mga radyo dyan. Available ang radyo dyan tabi sa mga VHF radio. Over. Yan, ha? Hello, Henry. Pakisabi kay Joshua Bino na pwedeng dumanon ang Saint Raphael, Dark Angel Parish kung may misa ngunyan. Igwa, Joshua, pagbalik, Joshua. Joshua. Yes. Pagbalik nindo sa sentro, iling daw Saint Raphael da kung may misa. Ano sa sentro na kami? O sige, Sorry, aputa daw ko rigo Listen, kimisang schedule ngunyan. Tamay nagharapot ng barantabay ta, ha? Po. Good morning daw, nakikinig ang Doploso family dyan sa Bariis. Lalo na kay J. Doploso. Good morning, Henry. Wala pa po kuryente. Ay, wala pa po. Ma-assess yan. Tari man bagagita na tinamaan, pero magkakaigwa tabi ang key assessment, ha? Hello, Henry. Pakisabi kay Joshua na pwedeng dawanon ang Saint Raphael. Ayo po, mahapot po ngunyan si Joshua. No rin tabi malif ang curfew sa Legazpi. Ayun mo nang gada, no? Sa Santo Domingo, ang curfew sa Santo Domingo. Ayun na, si Father John, so naghahapot kan misa. Father John, maray na aga po. Yeah, good morning po. May naghahapot kan mas dapo din dyan sa Saint Raphael tabi, Padre. Hopefully by 7 o'clock misa ta pagpakalay pa sa simbahan ta sa mga tukawan kaya ibinara duman sa pintuan. Ayo ano, iyo mananggad. Oo. Ay pa ano. Ayoson pa. So baka Padre alas 7 ngunya na aga. Ibadala siya baka may sa nakita. Okay. Pagdaiman so 8 o'clock man pa yan. Iyo po. Dahil man po natapuyas ang kitubig so lawgan simbahan. Ayo, yung marayta dahil kita binaha. Ayo no. Dahil luhudan, tinalakas sa mga luhudan, sayang kan kuya, bagong salida kay sa mga luhudan, kay Kosyon. Iyo mananggad. Baka madumog ito mararaot lugod. Kararaot so. Oo. So pag nagmisa po, dahil mo nang ruluhudan, tindog sa na muna, tukaw. Tindog tukaw, ayo. Opo, okay. So baka hopefully, baka alas 7 or 8 tabi ngunya na aga. Okay. Opo. Salamat po, Padre, sa pag-apo. Pag nakamisa po kamong 8 or 7, diretso na po ang the whole day? So regular schedule na pagka nakapo ng misa. Ayo po. Kami mamonitor kami makuha kaming sarong misa para ma-live mi po ngunya na Domingo. Pasalamat sa mahal na Diyos, tabi. Ayo, tabi, okay. Opo, okay. Salamat, Padre. Salamat po. Opo. Mga tugang Father June Barquez. So nagdeka na Diyos ba okay na? Klarado na. Nagdangog pa lang si Father June. Nagdangog pa lang si Father June Barquez. Okay na po ito. Baka 7 or 8 tabi ta. So mga luhudan, mananggat na may foam ang luhudan dyan sa Saint Raphael. Tinanggal, tabaka madumog, tabi, kan tapuyas kang oran. Kaya bari nga, tabako masyado, dahil man bina simbahan. Pero sa mga tukawan, ginirilid po duman sa kwan, ginirilid duman sa mga pintuan, para makakuan kita, para makaangkla duman, makapuntal, makaulang duman sa simbahan pag di doon ang tabi yan kiparos, Good morning, Hen Papot do. Tabi kung may misa ngunya. Ay, ikatulo na ining nagapot Iyo po. Uliton ko lang susimbaga, nagapot si Father John, baka 7 or 8 Maasikaso tabi kang yang kan simbahan. Salbay Cathedral, sir. Ano po ang igwang misa man daw tabi? Igwang misa tabi. Confirm na Igwang misa sa Albay Cathedral. O yan na. Albay Cathedral po confirmed may misa po as scheduled, base po sa original na schedule. Henry, lifted na ba ang curfew sa Legazpi? Tama sa raod mga tao, pagalon, wala konsumo. Ala ko na, tapos itong taro si Paring Al, kung lifted na, takon daya po danta si Mayor. Taso post kaya ni Mayor Pido, mga tugang, anti-lifted. Anti-lifted. Tapodang ko daw, tabi si Mayor Garbin. Kung tahapoton kung man ang gadano. To Santo Domingo, lifted ka sa bagong 4 AM. Sa Legazpi kaya, until lifted. Alright, Jomar, kumusta ang First District? Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Walda na ako dito sa Tiwi. So, gusto ko sabihin, anday ko palagod na kiklear. So, Santo Domingo. Okay. Nagpun ako sa Malilipot, Tabaco, Malinaw, Tiwi,
bago ako nakantos digdi sa Tiwi, may duman sa Malinaw na i-report ko na kasabago may duwang poste na nakatumba pero sa kabasaan bako sa tinampo kaya Ayun. lusot man ang mga bihikulo. Pasabol. Sa may barangay Bariw ito. Sa Malinaw. Okay. May agad magkita duman na sarong bilog na atop na sim Oh. na hinaklas sa sarong harong nasa kabasan ibinagsak. Okay. Then on the way from Aso Malinaw pala ang BP100 dahil binaha, linaw niya ito sa mga dating tigbabaraha. Hubas mo niyan ang tubig dahil nakalubog, lalo na duman sa may market site. Yeah. Okay siya, okay man siya. Then pasiring sa Tiwi, nagkatirang posten tagilid lang, madali lang ito depensahan, maitindog. And ngunyan na yun ako digdi sa opisina ni Maui Damo, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer. Ang Tiwi, iyo ang pinakaharani sa bilog na probinsya Canalbay sa uminaging bagyong si Pepito. Tama. Malangani, kaso bagong alas 2 sa kada, signal number 4 pa ang Tiwi. Kita dyan, sa ibang parte kang persistent, signal number 3 na sana. Oho. So, aramon tayo kay Mr. Damo kung kumusta man. So, Anong first name tabi ni Sir? Anong first name, Jomar? Manuel Damo, Maui Okay. ang apod ni Kennedy digdi, mas pamilya sa Maui. Pigapod kong Maui, tabaka pag-retire kayo ni magkarato na naman. Pero sa Jomar, Tulin. bago mo ipasa sa kay Sir Manny, i-clarify ko lang ha. So tinampong inagihan mo from Malilipot to Tiwi, passable. Deka nung manaulang. Passable yan. Dahil problema. Roger, passable. Siyempre sa mga Dahil gusto problema. magbiyahe tulos, passable ang tinampo from Malilipot to Tiwi. Okay ang tinampo. Roger on that. Dahil mo lang. So, Kung aram mo medyo na naman, passable yan, baka okay man from Legazpi to Santo Domingo. I mean, to Malilipot. Baka makasug masyado ang paros digdi. Bako man masyado. Kumpara Pero dyan bago sa may First report- District. Ilan indo. Kaso bago, ipig-report ko na nga na ito na may reported sa MDRRMO Malilipot na may nagtagilid na kahoy sa may parte ka na San Jose. Pero dinuma naman ito kang grupo ni Mr. Alvin na Magdaong ang MDRRMO kan Malilipot. Kaso bagong alas 5 ang aga, pasiring na naman. So malamang clear na ito kung sakali man na natumba sukahoy. So, Okay. yun Sige. na aram mo tadigdi, anong experience sa Kantiwi? Ngunya na uminaging Pipito and kumusta unta? So dalan pasiring duman sa may boundary kang Camarines Sur and Ining Tiwi kung ano man, kung may mga experience di kung may mga nagpa-rescue. Dapat yan ramon tadigdi kay Mr. Maui Damo. Sir, live kita sa DCGB si Henry Masada na sa ibang na linya. Apo, Sir Manny. Marinaga po, tabi asin sa mga tagapaginandog na to sa Opo. sa istasyon. Marinaga man po, sir. Kumusta po sa experience nindo tabi kanu minaging banggi diyan sa Tiwi? Mga alas 8 po, nagpuna medyo magkusog digdi so paros-paros pero base sa assessment niya asin sa reading niya digdi sa to yung automated weather station may minaabot sa halos parehas sa natabi hindi ka itong namatian niya to kang Christine. So naging pagparos digdi o sa tuyang banwaan. Opo, okay. Sir, may ano po, kumusta ang may mga, although very early pa man, sa sendo pong initial na natanggap na report, kumusta po? May mga matindi bang nadanyaran tabi kung igwana o dahil pa, maski dahil pa, ano po assessment? As of paghuron ng ganyan, dahil makita dahil reported na mga landslide or ano pa man. But then nasa assessment and clearing operations na ang sa tuyang 5 team na pinorma ni Mayor sa Subanggi mismo, tinawanan na ni Mayor ng orientation at naging kunin aga, nasa luwas na po sinda. So naghahalap nga na ako impormasyon kung ano na ang mga sitwasyon. So daiman reported na ano pa man na mga insidente or landslide. Iyon. Siguro sir, what about yung sa mga kwantabi, damaged houses? Kung igwasin ang nagka-reparo na o dahil pa man tapos ang assessment din do? Dahil pa kita nakakapag so mga barangay niya itong mga kondosir pa sa nanin na assessment na itong mga total and partial damage sa mga household. Opo. Pero so kung may mga na-injured kita, wala kitang reported na mga injuries, maliban sa nagkapirang
mga bados na kinuha niya to sa mga barangay. Di man po kinag-aki. Sa rural health unit. Nagka-aki ni sabi Henry, ta siguro na-stress kang panahon kaya medyo nagka-aki. nag-araki na. Nagka-aki ra po ini, nagka-tuloy. Pero sir, yata sa uminaki na- tabi, pira po katawo. mga tulo gayud po. Tulo? So, madakol po kayo ng may ngaran na pipito. Yung nga ni Doda, kung magtukayo, siguro magturo kayo yung pag-abot ka nga daw. Oy, para riyas kayo ng ngaran sa birth certificate. Okay, so tulo ha, nag-aki sa Rural Health Unit tabi, Kasubanggi. Opo. Ayun. Kasubanggi. Pero ikumpara nga ni kay Christine, Opo. nadipisilan kita kay Christine kahit mag-conducer min mga pagruta ka mga ambulansya. Ngunyan po, dahil kita nagkaigwanin kadipisilan pagkuha kayo itong mga pasyente. Opo. Mas maray sir, paano kaya dahil kitang makusog na uran? Ikaw kitang reported na dead on arrival na sa hospital, atake sa puso po ang findings kang hospital na dinara niya to. Ayun, oo. Mas bako mo yan masyadong difficult. Tadi makusog sa uran po, ano, dahil nagbaha, dahil nagkausak kibaha. Tama po, dahil kita Paros lang. mga reported na mga pagbabaha, maliban duman sa mga coastal area na medyo naglangkaw pa din talaga sa tubig. Iyo, oo. Na ibang experience yata sir, ano, kang inot, Christine, puro lang uran, daing paros. Ngunyan, daing uran masyado, puro lang paros. I mean, kang inot, puro tubig, kang inot, tubig. Arog man talaga kulang sa paros. Iba-iba talaga ang behavior kan mga bagyo. Okay. Na experience niya to lalo na dito sa Banwaan kan TV. Opo. May kuha na po, may order na si Mayor na decampment ko niya. Tapos syempre, may mga naka-star ka mo dyan sa evacuation center o ma-assess mo na ka mo sa palibot? Madepende po kita sa assessment. Siguro kung magkakaigwa kitang decampment, itong mga so nag-i-start sa mga medyo masarig na mga harong, kung okay pa man sa harong ninda, pwede na ito ma-decamp later. Opo. Ikaduwa sa mga yaon sa flooding area na dahil naman expected na kung dahil naman expected na maglalangkaw pa ang pag-uuran, Opo. baka pwede na din dito. Pero baka at siya nahapon pa dahil pa po nin order si Mayor. So, ang i-assess niya to, ning maray, ining sa mga nasa landslide prone area, dahil taaram kong after kaining mga pag-uuran sa itong bagyo, may posibilidad pa din na may magrasay na mga area. Opo. Okay. Sir, salamat pong maray ha. Maki-update na lang pakimuli kung kumusta so naging resulta ng assessment nindo. Aulas na makalawas na po ang team sa imbang mga barangay kan TV Albay. Sige po. Constant man yung nag-aapon sa kuya si Sir Jomar. Opo. Maray na aga po sa inyo po. Salamat po. Thank you so much. Jomar? Okay, thank you very much si Mr. Maui Damo ang MDR Remo kan Tiwi. Tranquilo na, taro sa Cristina sa nang aniyon tabi BP Henry. Pero kasabagong pasiring ako dito nagbulos pa sa makatugo na oran. Pero right now, sa Cristina sa na ang namamatenta, medyo klarado na ang langit nagliwanag na. Madampog, pero at least maliwanag ba kung madiklo mo na maray. Talapos na parayo na talaga kayo BP Henry. Yeah. Si Pipito. So, Okay. yan ang mga barata, ali dito sa Banwaan kan TV, Jomar Bien, DCTV. Through the darkest night, His light will shine. Well, God is good. God is good. All the time. There we go. God is good. All the time. Thank you, Jomar, sa report. God is really good all the time. God is good all the time. Through that darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Yes, He is. Yes, He is. If you're walking Through the that valley, and there are shadows all around, do not fear. He will guide you. Tama po yan. Will keep you safe and sound. God is good all the time. Promised to never leave you. Aramon ta daw mga tugangan, mga dagdag pang report. Hali po dyan sa luwas, kasabay si Padingal Armario. Good morning, Padingal. Come in. Thank you so much, Bading. Yaw na dito sa Command Center si
Mayor Pido Garbin Jr. Kauron niya si Madam Ladi Sur Kasubago para sa mga update sa mga nag-alat kan advice Opo. kan sa Royal Alcalde de Legazpi. Mayor si Inutunta daw. Sige, mas maray. Henry, good morning. Ay, Mayor. Good morning, Tabi. Okay, Mayor, morning, Henry, inutong and, ko na po ini na primerong hapot sa kan mga parantabay ta, no rin po daso pag-lift kang inisyu mo tabi na ano ito, so sa tuya tabi na curfew kasabang itabi, Mayor. So isasabay na yan sa order of decampment. Alam mo ang trabaho kang city DRMM. Di pa tapos, we will inspect, maikot ang mga team aning check kung safe ang Lambang Saro. Opo. Ang Alecoman na pinag-aasigurar na walang mga nakalaylay na wires data na pwede maulit itong nangyari kang bagyong Christine na may nagadan pa. Yes. Yes. Dahil na kuryente pa. Opo. As to the order of decampment, will issue clearance and of course, upon inspection, maalat makita sa APSI mo Opo. about their official announcement. Aram mo may kaagipat training pag-uuran. Iyo baga. Naka-up pa ang signal number 2 sa Situya. Opo. So they siguro ma-excite gabos ang pag-uruli. Siguro halatunta siguro by 9 a.m. We'll have another round of announcement. But just the same, safety manggiraray kan Lambang Saroan sa tuyang kumbaga katuyuhan na nakaigwa kita ki zero casualty. Opo. Goal na attain pa ito sa kooperasyon kang Lambang Saro Henry sa trabaho kang Lambang trabahante kang gobyerno na in charge sa risk reduction. Opo. And I would like to thank everyone for their cooperation, Tabi Henry. Opo, okay. So, Mayor, ano po ang magiging aktibidad mo niyan pang kinaraman sa disaster management na po sa satuyang syudad? Our team will inspect ang kapalibutan. Sa pamamayo ni CDRMM officer, Ladi. Opo. Tanganing asiguraron. And therefore, after the inspection, we can have clearance. Yan. Together with APSIMO kung pwede na ang decampment. Aram po, Henry, sa iba mo yan na mag-check sa pag-uruli. Yes, Pati sa curfew, data pa man pwede i-lift. Kasi pag nilift mo sa curfew, it means to say na sindaman na pwede na magruluwa. So, let me urge everyone, makisumaro muna sa satuyang pangapudan na hayaan mo na nindo. Gibo ang trabaho pag-abot sa inspection kang team kang disaster operation kang tuyang syudad. Opo. Pero po, Mayor, initially, ano po ang report sa imo ni Engineer Ladi? Well, relatively naging safe ang nakaaging bagyo. Walang naging any casualty or any untoward incident. But we're getting the whole report. Opo. But sa ilig ko, Henry, matulinong as naging cooperative. So, gabos na barangays na pinag-requirta na mag-evacuate. Iyan, opo. So, yung Tabi Henry, ang magayon na nangyari dito. Yes. And pasalamat kita, inot na inot, syempre sa mahal na Diyos. Siguro pinagsarabayan taki, kumbaga, pagpangatsi. Opo. As in, syempre, ang namumundo lang kita duman sa parting sa Catanduanes na dako lang tinamaan as in, ang damage sa indang probinsya and kami sa local government dahil kung mag-irari na Hali Henry. Yes. So pagka executive director ko ang ako Iyo baga. Totoo. Nag-uulay kami ni Kong Saldi and matulak tulos kami. Opo. Once I check Legazpi, mapasiring man ako sa Catanduanes para magpaabot mang kitabang hali sa ako Bicol Party. Iyo po baga. Aram ko talaga ito Tabi Yor na itong sitwasyon na ito deki bang inot na ma-responding inot sa ako Bicol. Naging kuha na ba nindo yan, di ba? Naging kaugalianan nindo yan, naging parte na kang serbisyo nindo yan sa publiko na enot na minaresponden nin tabang. Yeah, narumduman Henry ni Kong Saldi during the after
the super typhoon na Opo. tuminama duman sa Catanduanes, we were the first to land kasi Yeah. igwang helicopter baga si Kong Saldi. Kami suinot na nakapag-landing duman before any government agency na makalaw. So sabi kay Kong Saldi, let's do this again. Opo. Look into Catanduanes. But syempre, dito mo na pabayanan sa tuyang syudad. Oo. Punta mo na. Tanganing bago kita magpasiring duman sa Catanduanes. Bilang Executive Director ng ako Bicol Party List. Opo. Ay, Opo. ariglado at sa tuyang syudad, Henry. Iya. So nagapot about decampment and the lifting of ining curfew. Well, let's wait for all the inspection na sa muyang gigibuhon, and of course so clearance ba na itataw kang apsi mo kasi sindabaga so hilot na pautob kay ining preemptive evacuation, so we will defer to the announcement of apsi mo tabi, Henry. Opo, okay. So for the meantime, Mayor, ano po ang satuyang mensahe mo na sa mga nagdadangugunyan, lalo na po ang mga taga Legazpi, lalo na po sa mga yaon dyan sa mga evacuation centers o saan man tabi sila naka-estar ngunyan? Go ahead, tabi. Well, stay put muna sa evacuation centers, and so iba man na nasa safe na lugar, di mo na magpararuluwas until such time that may deklarasyon na it is safe for everyone. Aleco is also doing the rounds para ma-check itong mga wires na kumbaga may mga nakalaylay na wires, baka may mga kuryente. Opo. And then Henry, since Sunday ngunyan, magpasalamat Iyo. sa tuyang mahal na Diyos dahil kita naligtas. Opo. And for the next few weeks, bago matapos ang November, ang Veray na Baretahan dahil sabi kang pag-asa. Opo. Igwaki anunsyo na mayong weather disturbance. So we expect that November will be clear sky and good for every one of us. Opo. So tubig, Mayor, na man po ki-report sa imo, ano? O mas kitext tabi sa imo kan sa imong kasatuyang mga kababayan sa Legazpi sa kung nagka-problema. Pero dahil man ano po? Ang problema kan tubig, maski may tubig, maluya ang pressure, Henry. So, gusto bang nagkaigwa kami kidit na pagulay ni G. Enrico Salazar, and he assured me that barring any, kumbaga, itong disturbance pagabot sa pagbabaha at na supply kang tubig hali sa PhilHydro, they will do their best na maging manormalize ang pag-supply kang tubig sa satuyang mga konsumidores. So as of now, medyo so kuryente lang po ano, medyo mahalat kita nino mga perang oras bago ma-restore tabi sa satuyang syudad, ano, Mayor? Well, tama po. So, tawag naman ki oras ang Aleco na makapag-inspect. Yeah, mas maray na yan, ma-assess, and then pag okay na, if fire, pwede na, may balik ang kuryente. Pwede na po. So, sa mga nag-aarap po, no decampment yet, wala pang listing kang curfew, please stay put muna sa mga evacuation centers po. Opo. Mayor, salamat po ha. Salamat, tabi. Salamat, Henry and Reynaldo. Opo. Al, paring Al. Thank you so much, Mayor Pido Garbin Jr. sa mga update na yan. So, yan naman na tabi pa ang update manigi sa Command Center. Alar Mario, thank you. Thank you, paring Al, sa report. In this heart of Dapat palang kasabag ko pagkapoon ko tabi ko yan. Yung ininot kong music eh. Medyo na-excite lang ako kasabago. Ini palan an magayon na enot na pig-play ko ta kasabago. Sige daw. Daw kung daw ini mga tugang na kantang ini nan titulo God is good all the time. Sige daw. in this heart of mine. Well, God is good. Kung kamo nag-antabay kamo sa morning hirit, ini po ang primero kong music pagkaaga bago ako mag-start ka sa tuyang programa. Ay, masandali lang ha. Alright, sige. Put a song of praise in this heart of mine. Well, God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. Well, God is good. God is good all the time. There we go. God
God is good all the time. Yes, He is. If you're walking through that valley and there are shadows all around, do not fear. He will guide you. He will keep you safe and sound. He has promised to never leave you or forsake you. And His word is true. God is good all the time. Put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through that darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Yes, He is. We were sinners, so unworthy. Still for us He chose to die. He filled us with His Holy Spirit. Now we can stand and testify that His love is everlasting and His mercies, they will never end. God is good, come on, all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Yes, He is. Though I may not understand all the plans You have for me, where my life is in Your hands, and through the eyes of faith I can clearly see God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through that darkest night, His light will shine. God is good. God is good. God is, He's so good. He's so good. God is good. He's so good all the time. Yes, He is. Alright, mga tugang kasabay tapong ipangadji sa pagsimbata ngunyan na aldaw. Ha? Pagsimbata po ngunyan na aldaw o yaon man kamo sa mga harong nindo. Ang sa tuyang pagpasalamat sa mahal na Diyos na kita po sa Albay, Sorsogon, Masbate, mga partikan Camarines Sur, or even mga tugang dyan sa Cam Norte. Dahil po kita nagulpi ni Bagyong Pipito, no?
Isabay ta mga tugang sa satuya tabing pagsimba ngunyan aldaw. Isabay ta mga tugang sa tuyang pagpangadji. Ang recovery kan katanduanes na iyo po ang tinamaan mga tugang ni Pipito Kasubanggi. Ha? Sana po day kibuhay na nadamay. Ha? Sana po day kibuhay na nadamay mga tugang kan magtama ini duman sa northern part, no? Kan katanduanes diyan po sa may Higmoto, Panganiban area, sana po day kibuhay na nadamay. Kaya sabay tapon katanduanes na kung day man kita kaya maitabang financial o maitabang na mga bagay-bagay, ang prayer dakula pong tabang na mahinggianan sinda asin maka-recover tulos sa mas talong madaling panahon. Asubnaw day pa niya to ma-assess kung kumusta po ang danyo sa katanduanes. Malibot pa iyan. Tabi sa Governor Kua, boda sa mga alkalde dyan ma-report pa. Kasubanggi, dahing kuryente, tabi ang katanduanes. Garo alas 8 pa sana, dahil ng kuryente. And then nagka-problema sinda sa communication duman. Sa probinsya nin katanduanes. Taon-taon, babaloon ta. Taon-taon mga tugang babaloon ta na makahuron, mga tugang ang gobernador kan katanduanes para aramon ta kung anong sitwasyon tabi duman sa lugar na ito. Okay? Kung bako so Apsembo Chief na kontakta baga Kasubanggi, baka lamang makahuron ta po taon-taon lang, ha? Oras po sa Pilipinas, mga tugang alas 7 na munin pag-aaga. Tos kamong nagantabay, digdi po mga tugang sa DCGB, ini po ang DCGB Typhoon Pipito Special Coverage. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Alright, sige. Mga tugang sandali lang ta. May naghapot manigding mga taga-Banwang Daraga. Kauroon ta daw si balonta daw nag-apudan ngunyan si Mayor John G. Hausyan, no? Balonta daw na kauronon si Mayor Hausyan kung ano po ang sa iyan na instruction, mga tugang sa mga Daraginyo ta. Dakul man tabi sinda dyan ng mga evacuees, no? Na nakauroon ta na si Mayor Garbin Casubago. Tapos ngunyan, baluntang apudan tabi si Mayor Hausyan sa oras na alas 7. Nin pagkaagain, afterwards, baka makahuron tatabi ang Aleco. May makahuron tabi kita ng mga tugang sa Albay Electric Cooperative para aramon ta kung anong sendang plano ngunyan na Domingo sa, siyempre, number 1 kaan, mag-clearing yan. Line clearing yan eh. Makondukta yan ki line clearing, yan po mga tugang sa Kwan. Sa mga areas kan sa tuyang syudad and itong mga areas na pwedeng pailawan, budan day patabi pwedeng pailawan. Ringing lang ang number ni Mayor Hausyan na. Balo, last try natin. Last try natin kay Mayor Junji. Siya ang overall nasa command mga tugang tabi Kandaraga. Kung ano ang instruction niya sa mga evacuees dyan, Puda ano pa, ang pwedeng giribuhon, ta halos kung anong eksperyensya po sa Legazpi, yung man po eksperyensya, dyan po mga tugang sa, sa, dyan tabi sa Daraga Albay. Kaya lang medyo kan ringing lang, and may an cellphone number, mga tugang kan alkalde kan Daraga. Yan. May nag-text, ayun, yung mananggad pala, no? May yan po sana ngayon suggestion for you start na program. Kindly play beautiful inspiration song. When you sing, you pray twice. Yes, thank you po. Tama ito. Dahil ko nangaranan, so nag-text sa kuya, Sir, no rin po makuryente sa Aleco, tapos mabukas yung isip na sarabayon ka na. Taon-taon pa. Sabi niya, hehehe. Thank you and praise God. Magpahingalo na po kamo, Sir Henbuda, ang DCGB News Team. Mamaya pa, siguro mga 12 kami ma-off eh. Hanggang sa day pa po nakaklara doon mga dapat instruction kan gobyerno, day po kami mapundo. Siguro hanggang pa kaming alas 12 ngunyan, no? Hanggang sa day pa na kaklarado sa mga instruction kan mayor, sa decampment, asin iba pa, maski po lampas sa tuyang bagyo, ikakwanta tabi, ihadarata po sa endo yan. Tangani, araw ka ito, walang pas na ang bagyo. May instruction pa si Mayor Garbin na stay put. Dengo na po mag-uruli. Tangon yan, in effect patabi ko yan so
Ano ito? Curfew sa Legazpi. Sir, kadakol bagang balaw-bagaw na sa tinampo na may mga private vehicle na taday pang pipapundo kundi gwa curfew. Baka so mga taga-ibang lugar yan na nag-aragi sa syudad. Sige po. Daiman Danyos, Gabo sa Legazpi, Bata Aleko, Aluyo ng Iro. Sige po, totoo lang ha, tapod ang tang Aleko. Masaod pa kami. Takit na. Matangay masaod pa kami. Relax. Relax lang. Relax lang. Halat-halaton ta. Relax lang. Matangay basta ako nagsaod na ako sa LCC kaso hapon. Nagsaod na kami ni Mrs. kaso hapon diyan sa Tadyang kay kami nag-grocery sa LCC ta. Kumpleto diyan. Kumpleto. Maski nga ni kuan, iyan na mga gulay baga sa bulod igwa diyan sa LCC. Ayala, mga kuan sa bulod, mga diyan nagkuan kay diyan nag-akuan sinda, ano yan, nagpapasupply kay asinda diyan ki mga pagkaon baga, ki mga gulayon hali sa mga local farmers ta. Kaya kuan diyan, barato man mga tugang ang ano yan, ang mga prutas buda yan ng mga gugulayon na hali sa local farmers. Okay? Ayun. Sige. Mga tugang 4 minutes, makalipas ang alas 7 rin pagkaaga, madali ay si Engineer, garbi si line si tone ini ha. Si Karen din na duman ano? Si Karen. Ano ko niya pa si Karen? Si Karen sa kuan, sa Apsim mo. Ade, baka nagpahingalo naman si Karen. Ano na kung si Karen din na pas makasawanggi? Kay Rekban ka ito. Then, anyway, sige lang. Try natin si Engineer Baclaw, yung chief kang, yan, nagring na. Sige daw, baka lamang makauron tangon yan. Tapos, apudan si Governor Glenda, kung ano po ang sa iyang instruction, as yan mangyayari, kung yan tabing alaw. Hello, Engineer! Good morning, Tabi Henry. Good morning, sir. On air ka po sa tuya na programa. Initially, sir, kumusta po ang assessment ta? May mga reported na ba na medyo bako kaayayang sitwasyon sa probinsya Canalbay, Tabi, as of now, Engineer? So far, Tabi Henry, they man na reported na untoward incident. So, Yeah. kaya ano man na marout na nangyari. Oho. Or even sa mga tinampo na pasabol, garo okay man po mantinido, Tabi, Engineer, ano? Okay man, sabi Henry, kuya man, bako man masyadong ito man masyadong namasen. So, marout na epekto kay itong bagyong Pepito. Opo, okay. So ano po ang kwan tabi ngo niyan, Engineer, ang instruction kang gobernador ta? Siyempre, naghahalap tabi sa mga kababayan ta, sa mga alkalde para sa order of decampment o ano man tabing sistema ta pagkatapos tabi kan disaster. Siguro po, Arturo, at yan mapaluwas ki advisor yan sa tuyong gobernador. Iga-assess me pa po, so po yan kan pag-iyo. May po yan pa baga may date na pag-bugso kong paros. Iyo. Kaya mga pag-oran pa. Kaya piga-adalan niyo po, and at yan po makakapag-tao kami kay decision. I see. Opo, okay. So for the meantime po, ano muna ang kwanta, ang sistema sa mga munisipyo? Stay put. Stay put na kayo sa mga evacuation center. So, opo. yan. I see. Okay, mas maray po yan mananggat. So ibang mga alkalde, naghahalat man tabi kang kwan, kang order from Apsimo tabi regarding yan ta. Nasa safety na ngunya na lugar sa mga kababayan ta. Ano tabi, Engineer? Iyo tabi, Henry. Magalat-halat lang tabi ka na kung anong desisyon. Opo. At yan po, taon lang po siguro na nagpigadalan po kaya. Yes, okay. Sige po, Engineers, mapod na lang po kami giraray ha. Salamaton tabi. Inyo tabi. Opo, thank you. Yan, mga tugang Engineer Dante Baclaw, acting Apsemo Chief, mga tugang sa probinsya. Madali lang ta, baka makauron tang gobernador ngunyan. Si Governor Glenda Bungao. Yan, kahurunon ta daw kung ano ang magiging sistema, ang kakan kapalibutan. Yan, ha? Lingon ta daw kung sistema kan kapalibutan ta kay Governor. Ta siya mapaluwas kaan kikwan ki instruction sa tuya tabi ng mga kababayan.
and mapaluwas ki advisory, no? May correction tabi diyan kay Pipito. Ade, pero at least na magayon so sa tuya na naging preparasyon kay ni. Good morning, Governor. Gob, Good marinaga. morning. Opo, Yeah, opo. Pasensya na po. Tanap, garo na paatab sa apod ko sa imo. Okay lang. Okay. Nag-prepare na kami kan mga advisories Yan. na masunod. Dako na Opo. po ang nagharapot. Yes. Like so, mga malls, nag-upo Yes. na maghapot. Uda. Kaya lang, opo. So mga masarao da atabi, Gob, kung ano na nga kami. Correct. Abuda, sumasi rin ba, Yan. Henry? So, Sa mga gustong masi rin magpasalamat. ba? Opo. Okay. Oo, kay nagapiga ayos po ngunyan sa APSI mo. May tigo-consider ko ta sindang time para sabihin. Kasi as of now, yaon manggiraray baga kita sa signal Yeah. number 2, Correct, number correct, 3. correct. Kaya very careful po kami sa samuyang pigigibong advisory. Pero paduman na po kita. Opo. Kaya magpreparar na lang po, lalo na nasabutan ko man po sa pagparaarapod ngunyan kan mga malls. Yes. Kasi kaipuhan nindang magpreparar. Arakabon pa nga ni Gob, madurumana sa mall. Alas 10 pa nagbubukas ang malls. Tama, kaya lang syempre siguro nag-preparar sinda, pero tama ka. Ako Yeah. more on pagsimba, Yes, kung dakulan yes. ang gustong magpasalamat Totoo. ngunyan, maski puro papaano, and hindi aram kung kay pwede sila maghali sa evacuation center ngunyan, Yes, or ano. yes. So, nagpasalamat man kita, grabe Opo. talaga ang mga tao, yaon ang pagdangog sa Indo, sa radyo, sa otoridad, kaya yaon man kami sa paghanda tabi ngunyan kang gabos na mga advisories na ipapaluwas mi. Iyo po. Opo. Actually, yan talaga ang hapot kan mga tao niya. Pero sabi man, stay put muna. Habang dahil pang instruction, Opo. may typhoon signal Opo. pa po kita. Di ba, Igwa Governor? pa po. Number 3 pa kita, Yeah. number 2, the rest of Albay. Yes, Opo. yes. So as of now, anong instruction ta po? Stay put muna. Pending Stay sa put Indong po po. na. Correct. Any moment, mapaluwas po kaming advisory sa mga dapat na gibuhon po. Pero baka nga ningunya, nag-diriit-diit na naman sa tuyang mga, sa mga nasa evacuation Gari, center. gari na tumbok mo, Governor Tabi. Gari na hulaan mo, Gari may Ay, nagluway-luway Diyos ko. na. Nagtagaruluway-luway na nagibirit-bit na. So iba talaga kasi sa mga alaga maninda, tiga-tagarereparo na kung kumusta sa mga kamugtakan, sa mga dapat na reparuhon. Opo. Pero dailang po nasasabutan mi po iyan, and naghahanda po kami ngunyan para sa mga masunod na advisories na po. Initially, Gob, Opo. may kontabi, may report sa imo, ano man na untoward incidents tabi, may umaski event text sa tuwing mga kababayan tabi as of now? Uy, yun daw ang dahil lamang Ay, kitang magayon. na-recibe, Magayon daing yan. rescue, kasubanggin, na Yes. gari tarang kiluhon, gari gabos magana sa tamang lugar. Oho. Ibahon sa nangyari sa tuya kang Christine, Yeah. na alas 7, alas 8, alas 9, dahil mo na masabutan kung saan paghali-hali na mga calls Totoo. para sa rescue. Totoo. So ngunyan, gari, tama man sa ginibot po. Gari, oo, Natumbok oo. ng gata. Kang so Christine talaga, makusog subaha, de kitang paros. Ngunyan man, pati paros, igwa kitang tinamaan dyan sa Indo sa 1st District. Tapos, pati sa buong Albay, pero maluya man tabi sa Oran. Ano? Tama iyan. Gari baga, nasakop kita, tinamaan kita, pero Opo. di kita sinentro. Iyan, Arama iyan. ito sa arog, di isa Yes. tuya nagsentro. And habang pararayo, gari baga sabi ni Daula, tatagari nagkukusog. Habang Yes. pararayo naman sa tuya, gari sabi sa kuya ni Doc Cedric, nagkukusog naman. Gari Iyo. baga, nagsintabi sa Iyo bagyo po. kang pag-agi sa Albay. Gari arog po ka ito Iyan. so scenario. Kaya Opo. nakulaon po ang sa tuyang pagpasalamat, pero pangadji man po sa mga taga-Katanduanes, Yan, mula sa iba yan. pang lugar na talagang nakakamati man talaga ning grabing Opo. sukakusugan kang bagyo sinda po sa nakamati. Yes, opo. So, pending tabi, Gov, sa sendong advisory o instruction for this today, ano pa sa tuyang pangkabuan mo ng mensahe sa mga albayano? Go ahead, tabi. Oo, di man giraray na gari baga nakahinahiling tang yaon man giraray po kita sa signal number 2 and number 3, kaya kung po pwede bakdai na masyadong movements kun baga paro luway-luway sana if ever, pero dai tatigataram na okay na kita, di kita makampante tulo sa mga aron kaining pagkakataon. Opo. Salamat po, Gov. Ingat po kamo, pasiring sa opisina.
Thank you. Yaon ako sa opisina Ayaw ka na. hanggang yan, Henry. Ayaw ka na Dahil man pala. kami nag-uli. Yaon kami sa opisina. Yaw ka na pala. Pero, uy, Bilog. ang Opo. boses mo, Gub, garo na ka lamang napipirot mo, garo na ka pagal. Ano? Oh, Ayo. Kaya pili ko nga bedroom boys patabi ako ngunyan. Day, Ano, ang pamati ko, Henry. garo na ka nag-experience kay, kung ano yun kay Bagyo. Bagyo. Ang boses mo, Oo, pero kaya pag nanago ko ang boses mo, gari, na, pati ako na, wala ang pagal ko eh. Ay, nako. Thank you so Opo, much, Henry. salamat Gob. Thank Ingat you po kamo ha. Ingat po. Sige Salamaton. po, bye-bye. Salamaton. Bye-bye. Alright, bye-bye. Alright, Governor Glenda Bongao. Aram nakuha yaon po siya mga tugang sa opisina. Then nag-uruli, nag-araga, kasubanggi, mga tugang nintrarabaho para i-monitor tabi. Pero, kuya ni Mede. Ang boses ni Gob, day lamang sugari-sugari. Pagal siya, pero energy niya, grabe. Talaga, iba man talaga. Si Governor Glenda baga. Kwan baga yan? Radio announcer, dati. Mga tugang kaya kwan tabi, mariparo mo ang sa iyang entusiasmo. Sa pagtaram niya, talagang naka-pitch. May level of pitch. Mga tugang sa iyang boses. Radio announcer yan eh. Araw ka ng radio announcer tabi, mga tugang pa yan. Umadali lang taon ni Gary concern inikan sa tuya ng mga kababayan. Tabi, sandali lang. Hello, good morning po. Hello, Sir Henry. Yes sir, good morning. Salamat kita sa araw kayo sa naging sitwasyon sa tuya. Iyo baga. Di po sa ginubatan, sa mga nagkano sa mga eskwelahan, pati sa simbahan po, nag-uurli na. Okay. Oho. Ako, ang sarupang gusto kong pasalamatan ang sa tuyang local government. Yeah. Ara mo po, gabos nag-tiro. Pusang sarupa, ara mo Sir Henry, kapag nagsususpend ki klase, kinainit. Iyo. Ngunyan yan na nagsiribot-sibot sa mga local government Hilinga ta din naglaw sa tuya sa Bagyo kaya mas maganda ro kaya nagigiponin ta. Mas maray man talaga na preemptive, tangani na preparado ang gabusan Di ba? Ayo po. Dapat balik talaga ito. So, ni kay tubagang si Gop Sarte na pang nagkapos sa tuya. So, zero casualty. Mas magayon talagang araw kita kayan. Opo. Baging na yan, ugali na dapat ka mga Bicolano araw kaya next time. Yes, sir. Buda, may template na kitang pinagigibo, kaya ta na yan, di ba? Pag-aaral kaya. Ayo po, Sir Randy. Good morning po. Good morning. Salamaton tabi sa magayon na reaction. Tabi, may kinaraman sa sitwasyon tangon yan. Mientras tanto, si Jimmy nasa linya. Kabin, Jim? Jimmy? Anong linya si Jimmy? Wala dyan? Okay, sandali lang Hello, Jim. Come in. Yes, BP, maray na sa mga baranta. Bayaw na kung ngunyan digdi sa yung command center. Kan MDRRM with MDRRM Chief Sir Noel Romel Negrete. Nag-aga din sa Mayor Caloy Baldo sa pag-monitor paglampas na bagyong si Pipito. Si Mayor for siguro mga nakanto siya sa iyo sa monitoring kung ano sa sitwasyon sa bilog na pag-aga and ano na mga instruction mo niya na pagka-aldaw dahil lang sa mga natural so mga nag-i-evacuate piga sa ilalim sa force evacuation yaong pa sa mga evacuation center nag-aaral at instruction. Mayor, good morning po sa ibang nalinya po si BP Henry sa angkor sa DCGB. Opo, Mayor Caloy Marinaga. Hello, Marinaga, Sir Henry. Opo, good morning Mayor. Kumusta po kamo? Kumusta mo sitwasyon sa Kamalingon yan? Okay man po. Kumbaga ini international road malinig naman po. Iyan. Then, sa mga yaot sa evacuation center, nag-alat-alat lang, dita muna sa mga ulian ninda. Opo. Okay, bago sila mag-decamp. Iya, opo. Coordinate na lang sa barangay official them. Yes. Ano pong instruction sa mga nasa evacuation centers pa ngunyan, Mayor? Ako lang po, maagalat po sa mga barangay official. Siyempre, check muna, lalo na sa mga yaw sa mayon yun check muna so agian ninda. Opo. Kung okay, baka may mga nagkaturumba dahil pumapasable, di may check na muna. Iya. Dahil yun naman po ang pigigibukan mga barangay official mo niyan. Bako man po masyado makusog suparos dyan sa endo, di ba? Sa Kamalig tabi, garo pareho man lang sa Legazpi so namatian ta?
Iyo po ba kuman maray, pero may paros-paros ba makasubanggi? Yeah. Pero kayang-kaya. Iyo po. Asob daw, Mayor, pero po sa evacuista dyan, number of families. 8,000 plus po kami Dakil na man, ano? pamilya. Kaya medyo natakot na rin. Siyempre, nung Christine Maga, Yeah. medyo grabe talaga oran, kaya medyo nagkuhaman sila. Yeah. Opo, okay. Mayor, instruction tabi, mensahe sa mga taga-Kamalig tabi. Go ahead. Pasalamat po kita, taday po kita talaga inagihan, direkta kang bagyo si Pito. Kaya po magalat-alat po sa abiso kan mga barangay official. Kung nga po ang dapat ang giridoon. Yan lang po. Opo. Mayor, salamat po ha. Ingat po, Permi. Salamat na po, Sir Opo. Henry. Jim? So, gusto sabihin tabi, Mayor, mapareview kang mga aagyan, kanaulian, kung niguanin mga danyos, kaning mga evacuees. Then, saka na maago signal na mauruli na. Iyo tabi, Sir Jimmy. Okay, so yan tabi, BP, mga tugang si Mayor Caloy-Baldo kan na banuanin na Kamalig 24/7. Diyan man digdi sa command center. Nagsaldi kan Kamalig together with MDR mo Chief Romel Negreten sa ilang mga pagiribas staff. Yan ang dagdag pang informasyon gikan digdi sa Kamalig, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jim. Jen, pakicheck daw tabi kung may latest sa pag-asa sa website ninda. Ta every 2 hours baga, garoy gwa pasinda eh. Baka igwa lamang sinda ki bago ta po dan sa pag-asa giraray para sa iba pang informasyon. Hello, good morning. Yes, good morning. Yes, sir. Good morning po. Good morning. Maray taday kita na gulpi kang bagyo. Opo. Tapos kudos po kay Governor. Yeah. Okay. So, kalmado ang buhay. Iyo baga. Gari pig-arog mo naman ako. Gari nang kamalisya naman ako sa imo. Gari lang pig nag-second demotion ka sa kuya. Iyo. Gari siring talaga kaya pag warang colorfulity tayo. Iyo baga. Yeah, correct. Saro ka, tiga patango muna naman ugaring ako. Tama baga. Yeah. Thank you. Okay. Salamat, Migo. Mabuhay. Alright, mga paradangog ta. Mga tugang sa tuya tabi na palibot. Aramon tanawan mga dagdag na bareta kasabay si Pading Al Armario. Pading Al, Marinaga. Go ahead, Giraray. Yes, pati nag-briefing na digdi sa command center, pig barangana sa pat na grupo, and mga teams digdi para sa clearing operation. Opo. Ang ganyan na 7:30 in the morning. And at the same time, 7:30 man, naaraman ta na ililift na ni Mayor Pido Garbin and curfew hours yata. Si Mayor Gary tabi para sa konfirmasyon kaya na paglift ka na curfew hours. Opo. Mayor? Hello, Mayor? Mayor? Hi, Henry. Good morning again. Yes, good morning po. Well, we need to lift the curfew considering na darapulang establishmento kay pagninegosyo ang buya mag-negosyo na. Yeah. So, nagapod na nga ni so LCC. And other vital establishment na muya na mapagserbiyanan sa tuyang publiko. Opo. So, effective 7:30 today, we will lift the curfew. And nagpaluwas na nga ni Oki Anunsyo. But this is, kumbaga, so mga nasa evacuation center, maghalat kita kang decampment kang absi mo tabi. Opo. So, ayan po, Henry, ang kahaputan lang na lifted na tabi ang corporate 7:30 para makapag-prepare na naman. Magayon tabi, Mayor, yan na naging decision mo. Taka sa bago, manangad, pag-scan ko pa lang sa mga text ko. Igwa na nga niya gusto magruluwas para magsaraod. Well, tama man po. Year. Oo. Well, siguro ili ang inuton ta. So, labos na pampublikong market, public market, infecta. At ang aning sumasaraod, sinso convergence kang taho, maasigurar saan sa indang safety tabi, Henry. Yes, so, officially, we are now lifting the curfew to give way for the business establishments and sumatrabaho man, ko pa-report na kan sa indang mga manehamento na makapag
tao na magtrabaho. But Opo. it's the same, Henry. Opo. Sabi ko na nga ni, so order of the government, Yeah. latunta hali mismo sa APSI mo. Sabi Yes, opo. Salamat tabi, Mayor. Salamat tabi. Salamat, Henry Marinata. Opo. Thank you so much, Mayor. Tamang-tama, yaon naman digdi si Liga President Isyam Ismail Tabi. Aramon ta kung ano ang mga advice niya sa mga kapitan as far as Liga Space concern. And bilog na alpay palang, bilog na Bicol Legion dahil kaning nangyaring ini kay Pipito. Tabi, aboard si Henry. Hello. Hello, good morning. Hello. Yeah, good morning tabi, board. Kumusta po? Ano ang kwanta sa assessment na po sa Satuyang Syudad? May mga report ba na nakaabot sa imali sa Satuyang mga pag-iriba sa liga ng mga barangay, sa Legazpi muna? Wala pa po, sir, as of now. Same time, sa mga kapitan, nag-urulay naman na bago nang wala ito ng mga fasilidad ang evacuation, asahan po Satuya na lilinigan po ninda. Kaya araw po sa pada na naglipat sa Umapon Evacuation Center, nagagad po kitubig na hindi ka na po ninda sa CR as into fasilidad bago ninda bayaan. Ay magayon yan, tabi na sinabi mo, tabi mananggad, BM, so pag-i-restar, kan mga eskwelahan mananggad, siyempre may naatian duman, may nadami, etc. Bago magharali, malinigan na muna. Iyo po, para man po sa aga, sakaling mag-resume na po ang classes, magamit po tulos ng mga estudyante. Iyo po, opo. So ano ini tabi, pinapaghurunan po tabi hindi sa liga ng mga barangay sa Legazpi tabi? Iyo po. Tapos ano naman po yan kang mga kapitan. Iyon na po sa pinag-rulayan kung araw po kaya last time na iwang eskwela na halos abo na magpasubli. Iyo baga. Dahil po nga nitaro ka na kaso. Kaya karagpururun po kami kang Martes sa CDRMO office na protektaran po so mga classroom bago wala to. Yes. At yung reparohon. Yeah, magayon tabian na mention mo ta actually igo man akong mga nakahulo ng mga school principals, mga iba pa na nag-aako kay evacuees na pag-urulian, medyo may mati, may danyo, may damage, etc. Pero dahil po kan sa tuyang council, mas magayon po ana baka mananggad sa Lunes magbalik ang klase na sa public schools di preparado po ang sa tuyang classroom tabi board member Iyo tabi, depende. Okay, ano pa tabi ang sa tuyang instruction sa mga napag-uruan sa punong barangay, mga punong barangay after tabi kaining bagyong ini tabi? BM Hisham. Reparoon po, so electric wires, kung may mga nahulog po sa indang lugar. Oo. At ni-report po tulo sa Aleco. Baka pag-on po kang kuryente, Iyo. may mga kuryente po natawo. Iyon Kaya reparoon manangga. na po nila sa mga drop wires kung may nahulog tabi. At nakatukod sa atop or sa salog. Oo. Iyo. Before magtama sa bagyo sa to, nailing ko sa barangay council ta, mga punong barangay, sa kada barangay, mismo sila nag-ikot para mag-clearing kang mga kasanganin kahoy, etc. So, aware sila kang sitwasyon kan sa indang barangay, pwede man ang ganun pag may nahiling na nakalaylay dyan, pagdudahan o kung ano nang pwedeng gibuhon tulos kaya tabi, board. Iyo po. Opo. Actually, araw sa barangay Bagakay, kasapon, nag-report man po sa Tuya. Kasi sinend man sa Liga Group Chat na may manahulog ng wire sa iyang lugar. Tapos sinendan ta naman po kang numero pang Aleco para ma-report naman po nila. Ayon, okay. Sige po, BM, mensahe po sa tuyang mga pag-iriba na mga barangay kapitan, na siniba pang member kan barangay councils, bako lang digdi sa Legazpi o maski po sa Albay tabi. Go ahead tabi. Opo. Mag-reparo po kita mga caps at yung protektaran ang kadiri at yung mga constituents, mag-reparoon po ang nakapalibot, and magalat po sa notice kang sa indong mayor ang decampment. Opo. Anti-campment po. Opo. Salamat po, BM. Salamaton. Okay. Salamat po Sir VP. At yung rinaga po, gira-reserve po sa nagantabay kan sa imong program. Opo. Paringat. Thank you so much, Tabi. BM, board member Isyam Ismail sa mga importanteng mensahe na yan. So yan, Tabi, balik. Anong titig sa command center. Alam Mario, thank you. For all the blessings that I Kwan tabi 8 o'clock pa lang so latest tabi na bulletin, tabi Jen, alas 8 din aga. O tamang-tama, pagtuko ni Paring Marto, thank you, Lord, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord.
7:27 oras po sa Pilipinas. Baluntado na apodan ang tagapagtaram kang Aleco. Kunon sa indang magiging aksyon ngunyan pungaldaw. Ta oras na nag-urulian yan. Ang hapot kan mga tao, ano rin niya po mabalik ang kuryente. Yan, di ba? Siguro, atom ko na yan. Buda, gusto ko nang inuton. Ta problema ko na naman yan. Inuton ko na yan. Ganun mo problema na na. Henry M, wala pong kuryente. Tamagin daw, tabi kami. Nag-ring tabi ang cellphone ni Ange Galero. Alas 7:29. Nag-ring ang number ni Ange. Madali lang ata. Mata Domingungon yan, baga di. Mobil. Kuya Boy. Tapos. Maray pa ikanan sa magdalagang tabi duman. Shara. Kuya Boy. Joshua. Ay. Hello. Badeng Benny. May kuryente na rin sa mo, barangay 18. Ay, go na. Oh, very good. Barangay 18? 18 hot labi. Aha. Ano, hindi salbay ko ni Guana. Ade. Sigurado ka pa rin may kuryente? Yun na, noon, ilaw na tapos na ilit. Sabagay ako pa di. Pambira ko magduda sa padiyon. Iguana, anong oras nagbalik? Ngunyan pa lang. Ngunyan pa lang, ha? Okay. Kaya pala makusugon ang feedback ang radyo mo, ha? Ay, iyon. Okay. Yeah, thank you. Salamat pare. Alright. O, iguana ng kuryente sa barangay 18. Madali lang, ata. Ito. Hello? May kuryente na sa Indo? Sa Gugun, Migo, wala pa. Wala pa. Ano nga ng barangay mo, pare? Gugun, Migo. Gugun? Aha. Baka may mga... Feeder 4. Ako, baka may kwan lang. Actually, dahil mangki masyadong damage na, magkita na mangki paro. Man. Pero, Migo, masalamat mo na ako sa, sa mahal ng Diyos. Bako na, God is good. Nadagog mo ito na mga music ko magayon, makayugtuon baga ano na, ano? Kaya bako sa God is good. Very, very good si Lord. Oh yeah, opo. Okay. Ako pa, amigo, nagpasalamat kita sa Aleco ta. Oo. Rain or grabe so kamugtangan nga subang din mga Orano, Paros. Pinakudiran kami di sa lugar nila. Sulos bagang wire nagpara-spark. Opo. Nagka-fluctuate so politik pinarosok ni so breaker. Pero salamat sa Aleco ta. Talagang mailing mo ang trabaho nila na maski sa tao kan bagyo. Ano sila. Kaya i-comment ko man na pasalamat man kami sa Aleco. Yes, opo. May kuryente na di sa Imperial Court. Iguana sa muya pare. Ma-change kuan nga ni kami. Ma-change power kami. Salamat taon. Thank you, Lord. Thank siguro, you, DCGB. Migo, una kulunis mo niyan. Salamat, Migo. Pailawan ta na nga sa DCGB. Tama, reklamo man sa nang ito. Kaya nga, Kaya salamat mo sa DCGB. Kaya kung sa ang talagang pag-abutsaro ka ng kalamidad, ano? Okay. Oo. Okay. Tapos, salamat. Una kulunis mo niyan. Domingo pa sana. Domingo. Kaya, magpasalamat kay Lord, maski puro paano. Yes. Okay. Okay, Migo. Thank you. Salamat. Iyo. Kuya Manny. Hello, Kuya Manny. Boss, ayos na kuryente, Iguana. Ano? Iguana kuryente. Sa? Hello. May kuryente ka na sa Binanuahan? Iguana ang kuryente dyan? Sa Binanuahan? Ayo. Ayan. Very good, Iyo, Iguana. Okay, good. Ayo. Anong oras nagbalik? Ayun yan pa sa naman, 5 minutes pa lang. Okay. Siguro sabay digdi sa DCGB, ano? Nakulaon pala ang TV mo dyan sa arong mo. Nailing mo ako sa telebisyon. Grabing abilidad ni Manny Tutanyes. Paka-retire. Nakulaon ng TV. Okay. Salamat, amigo. Kuya Manny, mabuhay. Salamat, tabi. Okay, thank you. Grabe si Kuya Manny. So, cellphone niyang may video, pinahiling sa ako sa TV. Nakulaon na television. Yaw na ko duman sa TV. Maray na aga po dyan sa CDRRMO kay Engineer Ladi Asur. Naka-flash kita ko yan ni duman sa wall.
Nag-agi si Councilor Sunshine Imperial sa CDRRMC. Nahiling mingi ka dyan sa CDRRMC. O, salamat tabi, Councilor Sunshine Imperial. Tabi sa informasyon na nag-iikot man si Councilor Sunshine eh. Nag-iikot siya ngunyan para sa sitwasyon sa palibot. Kaya nag-agi siya duman sa City Disaster Risk Reduction and Management Council. Hello? Hello? Yeah. Good morning, Migo. Opo. Nagwawara-wara, Migo. Haing ka, Noel naman. Wara, Migo. Nagwawara-wara ang signal mo. Ay, tapos. Wara, Migo. Oh, wara. Mag-messenger ka. Mas klarado. Mas klarado, Migo. Alright. Good morning, tabi kay Councilor Sunshine Imperial. Yan. Mientras tanto, dumang kita kay Jimmy. Nasa linya. Jim, kami Jim. Okay, sandali. Ay, ni si Jimmy pala, no? Kami Jim. Hello, Bibi. Maray na aga sa mga parantabay. Diyos inot sa gabos. Nagpasyar kita digdi sa simbahan sa St. John the Baptist Church sa Banuan kan Kamalig. Natara sa kita sa BBP na paguna ta may misa sa Domingo ngunyan. Dahil man nin cancel sumisa ngunyan. Okay. Dahil ta panuki mga evacuees digdi. Okay. Sa simbahan. Yang digdi si Sir Roger Murillo, pastoral chairman. Kaurono niya to kung ano ang disposition kay ning mga evacuees na yaon digdi, ano oras ni Papa Aurelia. Gidakulan linigon kani, tao kupadoan na simbahan, and no rin an misa magkakaigwa ngunya na pagkalaw. Sir, good morning. Sa ibong na linya po si BP Henry Sangkor sa DCGB. Hello, sir. Marinaga po. Marinaga man po, BP. Opo. Kumusta po ang simbahan? Panood ka mo dyan ki-evacuees tabi? Kayo po, ang yan, medyo nag-imus-imus na sa mga evacuees no, nanda pinusporme so misang aga. Gigibo na sa misa siya na so scheduled na hapon. Opo. I see. Okay. So ang postponement po kan misa, sungunya lang pong morning tabi, sir? Kayo po, naga-relimpia pa and then nagalat ng decampment sa munisipyo. Iyan. Okay. So, pagtapos na po sa misa, siyempre, marilimpya pa, mapreparar ka mo dyan. Anong oras na po pwede magkaigwang misa ngunyan na aldaw? In-schedule po ni Father ng 4 p.m. and 6 p.m. Ayun. Tamang-tama. Medyo buwelo naman po yan na maray. Alas 4 rin hapon. Pwede nakadikam naman. More or less po, perang evacuees nito dyan sa simbahan? Almost sa kung ko so record ko dati is 300 families. Dakulon palan. So, dakulon. To barangay 2 and 3. 300 families, pero ang individual yan, dakulo yan, mga 500. Dakulong palan. Ano, salamaton. Isa pang kora paro ko nindo dyan? Si Father Ricardo de Binagracian, kora paro ko. Salamaton sa pagbukas kan simbahan sa tuyang mga tugang dyan. Ano? Araw mo ang simbahan, sir, ang pinaka-safe na lugar pag araw ka rin may bagyo? Ayo po. Diba? Yan ang pinaka-safe. Unless nasa simbahan ngaya, pwedeng laogon kibaha, etc. Pero kung sa parosman sana po, ang simbahan subok na ang kampanahon. Ano? Subok na kampanahon niya. Pero may evacuees kami pag may mga kalamidad. Yeah, opo. Mas man talaga na ang mga simbahan nabubuksan sa evacuees ta. Nga dit, ang maski makusog ang paros, medyo safe lang. Unless na bahaon, tabi. Di ba? Ayo po. Opo. Maski lumaon ay ng simbahan may. Makusog yan. Makusog po yan. Opo. Okay, buda, yaw naman na Diyos. House of worship baga po yan. Di ba? Iyo po. Opo. Sige sir, salamaton po ha. 4 o'clock ang misa dyan na hapon, tabi. Okay. Okay. Opo. So, yan. Nagpuna pagkasal mag-uruli ang mga tawan. Pigdaw ng signal niya mag-uruli. Dahil pamarti, nagharakot man sa nanumal gamit nila. Oo, nag-prepara. Signal pa kita bipingon yan, ano? Signal Tiga ba? Number 3 pa kita, tabi. Number 3 pa kita. Pero nag-uruli na. Anyway, sa mga pipainot na ninda sa mga
kagamitan. Pero sabi ni Mayor Caloy-Baldo Casubago, no need nang so magalat pa nga ko na ni nga mababalon pa ulit. Advance na pinadararahan na dahil eh. Opo. So yan tabi BP and accommodating and will be active si Mr. Roger Morelio ang Paris Pastoral Chairman digdi sa St. John de Baptist sa Banuan kan Kamalig. Yeah. Yan Opo. tabi BP ang sa yung mga dagdag na impormasyon gikan digdi sa Kamalig, Jimmy Nazarita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Ano nga sabihin kong adlib. Nawara so adlib ko kang nabasa ko ining pinadrasa ko ni Jenny sa monitor me. Ano nga so adlib ko. Tato na lang, taramdumong ko na lang, ha. Ano yan si Jenny pero aktibo ini ta kon ini kon siya eh. Inspirado man si Jenny. Mas inspirado si Shara bago ko yan eh. Okay. Sabi ni Governor Glenda Bungao, no decampment at this time. Dahil po kimag-uli, dahil magpauli, ngunyan aldaw. Sa mga oras na ini. The northeastern portion of Albay is still under tropical cyclone wind signal number 3. In other parts of Albay are under TCWS number 2. The decampment order will be issued once safety concerns have been fully evaluated. Yan. Tama. Ako, mas magayon po ini na garo alanganin na magpadikam kita, Kuya Nems, na signal number 3 pa kita. Ang sa ibang parte ka Albay, signal number 2 pa. Pero maliwanag na ang panahon, baka may nagluway-luway ng nag-uruli. Pero mas maray po na stay safe ka mo. Diyan sa sendo po ng mga evacuation centers. Bago Kuya Nems, mas maray po yan, nayaong ka mo dyan. Buda, balay mo pag bako ka mo mag-urulian, may bit-bit ka mong balon. Malay mo, di ba? Hindi nga nisa mo sa DCGB, gano'n de kina, sa lista kita ko. Wala nga ka mo na. Dahil kakaraman sana. Aha. So, yan tabi, mga tugang ang kwan, ang sitwasyon tabi sa basta sabi ni Governor, dengo na pong hiriroan. Kita tabi nasa signal number kwan pa. Signal number 3 pa. Sa ibang parte ka Albay, and sa iba, tabi, nasa signal number 2 pa ang Albay. Si Mayor Crisel Lagman, kan Tabako, makihurong daw kita kung kumusta ang sitwasyon sa Tabako. Mayor Crisel, maray na agad tabi. Good morning, Sir Henry. Yeah. Good morning, Mayor. Si Henry po ini sa DCGB. Yes, good morning. God is very good. He spared us. Yes, thank you so much, Lord. Na very minimal po ang damage sa ocular inspection. Passable po gabos na road sa Tabaco, including palaog po sa Suwa-Igot. So all major thoroughfares open and accessible. Ang problema lang po, may mga dangling electrical wires. So which I think is present all over. So wag po paglalaroan yung mga wires. Always assume na may kuryente siya. Okay? So far, even sa island po, okay kita. No damage to property or to lives. Meron lang tayo mga ni-rush sa hospital kagabi, mga madaling araw for hypertension, possibly stroke, may maaki sa mga araw ka. I think medyo exciting yung yung gabi because of those mga emergencies na dapat natin i-transport sa Siga Memorial Hospital, and na-accommodate man sinda very well po kang Siga. Baka Mayor, kanso nagpaparos-paros, nagkinitsutulak, ano? Iyo po. Buda, siyempre sa stress baga, the anticipation. Pero so far, okay po kita digdi sa Tabaco. Very good. And I think the rest of the district, nakahuron ko po sa mga taga Santo Domingo, okay man po kita duman sa Santo Domingo. Very good. Bili ba kung Mayor sa kwan mo, sa mga staff mo buda sa imong mga pag-iriba sa bar, makaskaso ng reporting po sa imo, ano? Iyo, totoo lang. Di ba, makaskason ang record so assessment kan sa imong team
Nakakuantulos, Yes, yes. nakaikutulos, ano? May Nakaikutulos. timetable po talaga Sinda and they stick to it. Opo. Depende siyempre kung magayon ang panahon, Yeah, stick kita sa yeah. plan. And this was a very well-planned evacuation and response. Opo, No? opo. So, very good. So, kudos to our team here in Tabaco City, our partners like the PNP, the Coast Guard, Opo. the Philippine Army na nag-augment po sa Muya. Yeah. So, thank you so much. And the media. Opo, Okay, opo. your counterparts here also in Tabaco were Yeah. with us the whole Yeah. night. The whole Opo, night. very good. Okay. Mayor, I do not know, kumusta po? May mga stranded kita dyan sa pier? Yes, Pero dakula, no? Kapulpukitan standard. Yes, Kapulpukitan stranded passengers. I cannot give you the number now, Yeah. pero I think they were comfortable last night po sa Bongon Hall. Iyo, We iyo. also provided a generator for them so that Wow. may easy charging even ngunya na wala pa pong kuryente. Iyo mananggad. Actually, yung ang sun ko sa imong hapot mananggad, gusto sabihon, dahil pa kamo diyang kikuryente ang bilog na syudad ng Tabaco. Ano Wala until pa now? pong kuryente, sir. Oo, Ma-assist pa Henry. gayon so Aleco, ano? Ma-assist Yes, and pa it's kang okay. sitwasyon. It's okay for as long as everyone is safe. Yan, no? yan, Yung yan. kuryente, susunod na lang po yan. Yes, very good po iyan. Ang buhay, importante. Kung dahil kuryente, o kung maski dahil kuryente, padagos ang buhay ta po. Yes, yes. Opo. Mayor, ano pang instruction ta sa kwan sa mga nasa evacuation Evacuation center? center. We Opo. are ready to decamp. We are ready to decamp. We are sending vehicles sa Tabaco National High School. Yan na medyo haro-harayo ang evacuation center to their barangays. So, now just wait for your turn and slowly and surely you will be able to go back to your barangays. But Ayun. for now, sa mga nasa barangay evacuation centers, it is now safe to decamp. Iya, opo. Ano may instruction po sa imo si Congressman Lagman Tabi for para sa First District Mayor? Alam mo with Papa, na since kami Yung baga. naandito sa ground, he trusts us completely. Iya, Oo. yan. So oo. we just report back to him ang action taken. Opo. What about Mayor sa iba pa, Tabi, kan Premier Distrito? May mga feedback ka po na ko halin Wala sa pa mga... po sa TV, pero birthday ko niya ni Mayor Ami. talaga? Talaga? Yes. Talaga? Medyo duman ako, medyo naghahadit dahil nga nito sa storm surge na nahiling Iyo. ko. Pero Iyo. ang sabi niya sa kuya, those pictures were taken, those videos were taken during the high tide. Iya, iyo man Okay? talaga. Iyo So, man talaga. Iyo man hindi siya talaga klaradong litrato nung nangyayari. Yes. Okay? May duda ako, Tabi, Mayor, na si Mayor Aming ngunyan, sa mga evacuees na din, yung papaulion, tamay handaan ngunyan. Di ba? Alba na gana. Maray pa kita ang magduman. although, feeling evacuee man ako ngunyan, sabi ko, masiramon ang sardinas sa pamahawan sa Sinanlag. Tunay, So yun na iyan sa tunay. kuya po, Henry. Tunay nanggad. Okay. Iya po. Kaya mamahaw kita. Mamahaw kita. Opo. Mayor, ano pa ang mensahe ta sa mga taga-syudad din Tabaco, Tabi? Go ahead po. Thank you so much for cooperating. As early as Friday, nag-evacuate na po sa mga nasa baybayon. Thank you for listening and understanding the urgency of evacuating way before pagtama kang bagyo. Opo. And because of that, we were prepared. And because we were prepared, we were spared. Yes, Okay? yes, So yes. thank you so much for your cooperation and I look forward to the same systematic and preventive, Opo. proactive approach Opo. sa tuya po ng mga kalamidad. Salamat pong dakula. Salamat, Mayor. Ingat po kamo, Thank Perme. you so much. Mabuhay po, DCGP. Okay, thank you so much. Mga tugang Mayor Crisel Lagman Luistro. Ang sa tuya at tabing kahuron, mga tugang may kinaraman sitwasyon dyan sa Tabaco City. Sa Kwan Baga, di ako ganang akong kontak kay Kwan. Pero sa pangkabilugan, ang 3rd District Kuya Nems, dahil man talaga di ba? Dahil makusog na uran, kaya dahil pong baha, di ba? Dahil so kasagsagan kan bagyo, sinda na sa number 4 duman sa 1st District, number 3 sa 3rd, buda sa 2nd. Pag number 4 sa 1st, number 2 nakita digdi buda sa 3rd District. Kaya na-spare man kimaray mga tugang sukwan. So
So na-spare man Kimaray, so Tercer Distrito kan Albay, ayo po ang tinamaan kan Christine, no? Kan baha darak po kan Typhoon Christine kan minaging aldaw. Madali lang tabarasaon ko ning mga reactions dito. Tagari dakulo na so mga text messages po nindo na Henry, kung 325 kilometers per hour si Pipito, di mas makusog siya kay Yolanda na 316. Ito pong 325 gustiness po ito. Ang strength niya po talaga, sustained winds niya is 195 kilometers per hour. Ang gustiness niya po, 325. Di ko pala na klaro ka sa bago sa Pag-asa, ha? Kung nata ang gustiness, Kuya Nems, 195, ang sustained winds niya, 195. Tapos, ang sa iya tabing gustiness, 325. Grabe, no? Alos, Kwan, di ba? Alos, pira, tama ba? Sobrang kabanga? Kulang sa kabanga? So, kusog niya, pigduble, di ba? Ang pirat, 190, aday man pala, kulang sa kabanga. Pero, di ba, something na makusog, tabi, ang satuya tabi na palibot. Pakisabi tabi sa Aleco, pakitawan man tabi ang barangay 1, 2, 3, 4, and 5 din kuryente. Wara man damage na poste. Yan. Nag-assist po mo niya ng Aleco. Karing din nagsimbag siyan siya. Nag-ring lang ang sa iyang cellphone. Tabi, pasalamatan taman ng simbahan, tagabo sa simbahan po binuksan ninda, susendong pinto para duman sa mga ma-evacuate. God is really good. Iyo po. Actually, de ko lang na-adlib. Iyo supig na tram kung nalingaman kong mag-adlib ka sa bago, tabi, kang nailing ko ining sinensa ko ni Jenny digdi sa monitor. Iyo so, i-adlib ko ta natapos pa sa nabaga sa report ni Jimmy. Ta gusto tang i-acknowledge mga tugang ang diocese kan Legazpi. Ta halos gabos na mga simbahan binuksan ninda para po sa mga nag-evacuar, no? Salamaton ta ang saro talaga Kuya Nem sa the best na evacuation center pag bagyo. Mas kampante ako sa simbahan. Ang mga simbahan tabi nakatindog diyan sa halawig ng panahon. Budan mga pintuan baga kaiyan, mga wall kan simbahan talagang sumatindi. Dahil basta titibagon unless sabi ko nga ni kasubago, mga tugang na bahaon iyan, may baha na umagi diyan. Pero tabi mga tugang kung paros lang, ang simbahan ta po kayang-kaya po yan. Kaya salamaton tabi sa mga kura-parokota, no? Sa pangingino tabi ni Obispo Joel Bailon, tabi na nakapagtao tabi ni serbisyo sa tuya tabi ng mga kababayan, mga tugang ang satuyang simbahan. Binuksan yan para po sa tuya tabi na evacuation. Mga evacuees, no? And ikadua, Kuya Nem, sa mga private schools, di ko lang masaro-saro. Takaso, bago tabi kita nagkakuan, bago kita nagko-cover kita kaso hapon, nadadangog ko may mga private schools tabi, dakul na mga private na mga eskwelahan, ang binuksan tabi ang sa indang compound, ang sa indang mga kuan, ang sa indang tabi na mga ang sa indang tabi na mga eskwelahan para ipagamit mga tugang sa mga nearby, kataning na barangay, neighboring barangays ninda. Salamat nun tabi sa mga private schools ninda yan, ha? Busing VP, the best talaga ang DCGB. Salamat po. Matud talagang kadamay. Kami sa BFP, SRF Bicol, nakamonitor sa inyo po pakahapon. Maray baga pag ang community nagasunod sa gobyerno. Kina ang gobyerno on top of the situation. Sana arog sana sa DPRMI ang Disaster Preparedness and Response. Sabi ni Senior Fire Officer 3 Barrios, OIC, BFP, SRF Region 5. Salamat ng tabi, sir. Si Senior Fire Officer 3 Barrios. Salamat po, sir, sa nakaka-inspirar na mensahe mo ngunyan tabing aga di po sa muyang programa. Ako sa assessment ko tabi, dumalagan ka na talagang ama kan albay. Ay salbata ng pangyari sa maabaka. Alat ngo na. Good morning, Henry. Ako sa assessment ko tabi, dumalagan ka na talagang ama kang albay. Sa masunod, takunda ka baga tabi, nag-suggest san preemptive evacuation sa programa mo.
Puon kan sinabi mo na i-adapt ang programa ka ito ni previous Gov. Joey Salceda na isang tabing anay ang politika, kita pati si Pipito, kita pati si Pipito nakatakot sa preparasyon ta, asin pangadyi ta sa mahal na Diyos, ta sa isip garo, ano pa man nga ang gibon ko sa Albay, naka-safety na. Kaya kudos po sa imo Kuya Henry, asin sa gabos sa DCGB, asin sa tuyang gobernador ngunyan, sa day pagsantabi kan suggestion kan sa imong programa kan preemptive evacuation. Mabuhay ka Kuya Henry. Sige po, tapag-adalan ta. May discussion. Baka po nagkataon man lang. Tago kaya akong diniscuss 2 days, 3 days, a day before, nanganya ko, magayon na i-adapt ang naging strategy ni Congressman Joey Salceda. Kansa ang gobernador kan Albay na ito bagang FAR plus 5 na, ano ito? 5 plus, ano ito? FAR plus 5 something. Bigla sabi niya, kahit baga mainiton baga, nag-iribakwar kita ka ito. So ibang ngani manangga nagkakapirikon. Mainiton niya, nag-iribakwar. Mas magayon po ito na sistema na gabos kita naka-star mga tugang sa mga safety na lugar, umabot man o dayang bagyo, ligtas kita. Igwa lang tabi, Kuya Nemi, kidiit na kuha na inconvenience sa mga evacuation center baga. Igwa lang ki-inconvenience. Pero kita gabos, mga tugang, ligtas. Pagyaon sa mga lugar nang. Kaya gusto tabi ni Henry M., ligtas ka mo. Kaya sabi ko baga, dapat kita gabos, ayos. Okay? Hello? Hello? Yes. Oh. Buto Sendren. Opo. Ang assessment ko nito. Oh. Ang hashtag ko niyan is teamwork. Yeah, teamwork, migo. Exactly. Ano, gabos, operar, Opo. karabang, Oh. inisip so kapakanan nila kundi. Iyo. Kaya magayon sa resulta. Yes. Oho. Opo. Salamat, boss. Ay. Latusunta ka dyan. Bye-bye. Sarawayon ini, Sarawayon. Wala po sa puso ko ang politika sa totoo lang. Ipaabot ko po ang pasasalamat sa Genicom Institute Sarawi sa pagpa-evacuate po sa pamilya ko asin mga kabarangay. Yan. Salamat po sa mga friend natin dyan sa Genicom. Yan po, Sarawis. Mabuhay ka mo, Salamat, tabi. Balikan tang report ni Jimmy na salita hali po dyan sa luwas. Kamin, Jim. Napaputol dyan, Kuya Nim, si Jimmy, sa imo. Napaputol dyan. Napaputol siya dyan sa imo, ano? Napaputol siya. Okay. Kamin, Jim. Yes, Bibi. Yaw na ko niya na digdi sa from St. John the Baptist, yaw na ko digdi sa Our Lady Assumption Paris. Kung matatandaan ka sa hapon, yaon man ako digdi, paano iniman ka na mga evacuees. Pero ngunyan tabi, Bibi, nakakagian ki buot, paglaog ko, malinig ko nuno na. Oh, wow. Yan ang tunay. Yan, arap niya to si Father Tong Saison, kuraparo ko digdi sa pagkakang kinabatan. Kung ano ang best practice, wala na sa mga evacuees, bakit normal malinig so simbahan? Tabi. Sinda nagrilinig. Tunay. Iyan ang Jim, iyan ang bago ta si Padre Tong, iyan ang ginibo dyan. Dapat, iyan naman ang practice sa kada eskwelahan. Pag urulian kan mga evacuees, mag-volunteer. Maging modelo. Naglalaog digdi sa mga evacuees. Kurabir nagharali, ni basura, wala akong nahiling digdi sa palibot. Wow. Kaya siguro, balik, kung may sa schedule ko niya. Sige daw. Father Tong. Mas niya ako, gari magyanan sa boat bagana. Expected mo na linawagan kan mga evacuees. May mga nakatamig ng karton kaswapon, kasabanggi. Pagiling ko ngunyan, malinigon sa simbahan. Father Tong, good morning tabi sa ibong na linya si BP Henry sa angkol sa DCGB. Padre, maray na aga po.
Hello, maray na aga, Henry. Oy, longpan ha. Pangultimutang hilingan. Sa itarang kailingan na duwa. Sa SM adi. Oo, opo. Sige, Padre, inot mo na bago dyan sa istorya ni Jimmy. Pero po sa register sa mo dyan kasabanggi, more or less. Mga more or less po, Digdi Henry, mga 100 families. Paano ini Dakulong palan kasabanggi. Opo. Security kan mga tao, Digdi, kay Puhan. Yes. Opo. So ano po, Padre, ang naging strategy? Nangalas, pati sa Jimmy, nangalas, tapag urulian mo yan, malinigong po ang simbahan mo. Actually, ang nag-aral Digdi, iba-ibang barangay. May Malabnig, may Trabisya, may Poblacion. Then, lambang saro sa Indaigwa ki mga leader. Tapos, yung mga leader is properly instructed na pag-abot, digdi ka mong section na ini, digdi section saro, sarong barangay, digdi saro. Tapos, may mga leader sinda, so distribution of goods, kanya-kanya ini. Then, so mga leaders properly instructed man na i-guide sa mga tao that after leaving this place, maglinig mo na sa Magayon. Very organized, Padre. Pati sa mga pigtiwalaan ng mga tao, nag-perform kan sa indang duty. Kaya pag-aralian, gano'n mas na dahil kinangyari. Subasura po na dara. Pati sa basura, dara. Oo, kanya-kanyang ang diskarte. Magayon niya na practice, pati basura dara. Okay, so iyang bagang simbahan mo, saruan sa mga pinakahaloy ng simbahan tabi, digdi, di ba? Iya Sa po. kuan. Okay, kaya pag-offer nindo kan sa publiko, dakulaw na tabing-tabangan sa mga nearby barangays mo diyan, mga neighboring barangays mo. Always open po ini every time may bagyo. Opo. Okay. So, Padre, may misa ka na po ngunya na Domingo? This afternoon, may misa kami, mga 4 o'clock, 5:30 and 7. Then, this morning, ipapalis mo na lang so paglinig. Opo. Kalinigan naman kan mga iba. Sumaano na lang kami, madikit na linig-linig na lamang. Then, in the afternoon, may misa na po. Ayun, okay. Anong oras po ang pwedeng misa? Primero misa, Padre? Kuan lang, mga tentative estimate. 4 o'clock po. 4 o'clock in the afternoon, 5:30 and 7 in the evening. Iyan, okay. Tamang-tama. Preparado na kamukan pagkahapon ng God. Opo. Okay. Tunino mo na digdisa mo. Iyo baga, Dahil man diyang kimakusog na paros ka sa banggi, Padre, sa Kamalig? Ginubatan. Digit na kwan. So, rumugso. Pero, very manageable last night. Iyan. Okay. So, magayon po yan. Kaya, dakol nga na isunang kwan, hanggang na naugman ng mga tao na ever since bagapon, simbahan, sabi ko nga, ang simbahan, saruan sa mga safe na evacuation, kung may bagyo, makusog ang pundasyon ta. Iyo po. Diba? Iyo po. Saro, payaw dyan si Lord. Diba? Unless na lumog ang tubig ba dyan, yan ang pero kung paros lang po, dagit ang problema pag yaon ng mga tao dyan. Ano, Padre? Oo, dahil problema. Opo. Okay. Sige, Padre, salamat ha. Baka may mensahe ka tabi. Baka may mensahe ka sa mga parokyano mo dyan. Salamat po sa LGU, sa pagtabang po, digdisa mo, sa simbahan. Likewise, salamat man po sa mga evacuees for being responsible sa paglinig. And thank you sa kaguranan na naano kita. Yung pinag-iwasan kita kan magtinding bagyong ini. Yes. Opo. Okay. Padre, salamat po na maray. Tabi, ipangadji mo kami, perme. Opo. Thank you. Okay. Yes, at si Father Song Saison, mabuto na anytime. Oto nga sa kwarto, tinuktukan sa luwas tolo siya. Iyo. So, yan, nakakagian talaga din buo tabi BP na magayon niya. mo. So, expect mo na mati, may mga dugi-dugi kung ano. Pero paglaog ko niyan digdi sa simbahan, gari dahil man sila nag-evacuar. Opo. Minimum sa basura ninda, negative digdi. May mga basura digdi, wala man kilaog, dararan ninda. Yan ang sikreto man sa napalan, dapat igwanin maglilit yan sa mga tao, tangani na organized and tranquilo ang kapalibutan. Yes. So salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos na BBP sa araw kayo din ng mga sitwasyon. Kumbaga, ang bagyo, may leksyon man alat sa Santuya. Okay. So yan ta BBP, sa ito yung mga dagdag na informasyon with Father Tong Saison, halidigdi sa Ginubatan, Our Lady of Assumption Paris, Jimmy Nasalita,
DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Halip ba dyan sa luwas? Good morning kay Roy na Quintano. Anong man ini Roy na pigkan mong ini, pigchat mo sa ko na. O bago kita magpaaram, nasa linya muna si Jomar Bien. Jomar, come in. Kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Good morning, Giraray. Nasa Banuan kang malilipot na Giraray ako and nakaulay pa sa nangyatong si Mr. Alvin Magdaong, ang FDR Remo. As in, sa iyang kinumpirmam na klarado man ang kabos ng mga tinampon dito sa Banuan kan malilipot pati na sa mga sa barangay road, sa dining kaulangan, sa mga nagralaylay na kuryente na kilid naman, as in remedyohan para maagiangkan mga auto. So, kasuba ko na nabanggit na sarong kahoy na nagtakilit ka may parte kang barangay San Jose, sinabi ni Mr. Magdaong na daiman duminaretsong natumba, medyo tuminakilit siya na and makikipag-coordinar na siya sa Menro para kahadan ang mga sanga kaito para dito talmenteng mag-aksak. So, yun pa, BP Henry, sa tuyang mga monitoring before para ang tinampo dahil manin mga kaulangan sa tuyang monitor. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mapaaram na po ako alas 8 na ninaga. Pasensya na po sa mga text messages ha. Dakulon akong text po na rin nagkabarasang ngunyan. Thank you po sa endong padagos na suporta po sa DCGB. Hanggang po yaon kami. Padagos kitang mahato din serbisyo. Ano man tabing sitwasyon kang panahon. Dili po sa tuyang kapalibutan. Ano man tabing okasyon. Ano man na sistema kan sa tuyang panahon. Yaon po kita para po sa ino. Tayo gusto po kan DCGB. Naligtas kita gabo sa ano man na klaseng kalamidad. Masunod na muna si Pading Mar. Siguro mga hanggan lang kami 12 noon ngunyan, halaton ta sa mga orders tabi kan provincial government para sa decampment as in iba pa and pag na kitang typhoon signal, pwede na po kita gayod na pahingalo naman mga tugang, kaya hanggan yaon po ang typhoon signal buda tabi yaon ang kwan ang sitwasyon kang panahon and kaypuhan pa kita kan sa tuyang mga tandi si GB po, boses kami kan tao, boses nindo kami, boses kita kan mga mga nagmamahala kan government of kan gobyerno para po pag-abot sa disaster management. Kaya day po kami nag-asawa na magserbisyo sa endo. Thank you so much po. I love you all. Mabuhay. Thank you, Lord. God is good all the time. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga